Rāzangkahai nathum saikorali, arui thanmikida khalei iniwui khayākshi khami eina ngasoda, arui program hili rāngarummida khalei Chairman DNZL, kala awui phungvabing, SRL wui Chairman, kala awui otsakrumabing, chili ishi Samburaibing Shanao Long Chairperson na thānda awui otsakrumabing, headmasters bing, school representatives, SMDC, kala hili well wishers rāzangkahai nathum saikorali, arui one day Sambu Area Education Consultative Meet hili welcome sāda leiya. Hili rimeithuida nathumna athang, hili atamva chālāk eina yaruina rāzangmi kahaina, kha ishiwui light wui problem hi leihaokida atam hi hunakha huira, chiwuivang eina nathum saikorana khāngkhami chiwuivang ningshiya kaji hi rimeithuida nathumli hāngngaida lei. Arui ithumwui program hi atam mazangkhavai sāsa thāda haophok mamānhaosa chieina haophokpaimeikhavai aruiwui program order hi ina akshida nathum saikorali chitheimika. One day Sambu Area Education Consultative Meet, September 27, 2024. Atam hi arui hi pung 12:30 tāda leiya, Zimik Plaza Conference Hall, organized by Sambu Raibing Katamnao Long in partnership with Indigenous Hills Network. Program order compere hi arui Ngamreiphi ina nganingmida lei. Invocation hi Kuira Vareingam Horam, Home Evangelist UTBC ana sāmira. Welcome note hi Mr. Reisingam Shaiza, President SRKL na matuimira kala chiwui chida ishiwui exhortation hi ngai kasāna kha arui cham, pao leihaokida NZL wui chair thuira hunakha leilaga chi, consultative meeting pa hi, consultative meeting hiwui moderator hi Mr. Sorinthan Haorei, social entrepreneur, advisor SRKL ana sāmira. Chili school report presentation atam leira, hi headmasters, school representatives, SMTC. Chili public consultation hi leira, kala chiwui thili joint public declaration da ithumna ngazek kahai chiwui declaration akha lei chi SRKL na sāmilaga chiwui thili words of gratitude hi Mr. Mashunngam Horam, General Secretary SRKL ana matuimilaga kupkasangwui seihā hi Kuilumva Shanti Awungshi, Chairperson, Sambu Raibing Shanao Long na sāmilaga ithum refreshment khuingarumlaga ngathānra chieina hi aruiwui zatvāki kaji program chi hithāda leida lei. Ara ithumna haophokpaimeikhavai, sokhami pokhavai hi Kuira Vareingam Horam, Home Evangelist UTBC li atam hi horsangmida lei. Seihā sāsa. Reikhamataiya, kazingram leokathuila kasemva kasā Akhava Varivara, aja zimiksho conference hall hili ithumna kazipda khalei hi maram khangateiwui vang maningmana. Kha Sambu Katamnao Longna makhokmilaga Shāva Varivara, Long hiwui wortamrin, Sambu leihali leida khaleiya wortamrin hi kathāda leimamei khala da ithum machuk ngarumlaga, phākhamei pheikar khuikhavaiwui vang ithum hili kakazipna. Shāva Varivara, thuikahaiya ishāwo ishāyiwui thotli wortamwui aman kasak maleisāmana, matheisāmana. Athumna thingphunga, athumna luivai, athumna haolā tama, athumna raisai, kala athumna sārenga, athumna saksai. China athumwui wortamna, Shāva Varivara. Kha nawui pao khamathā samkaphang hiwui manga eina wortamrinwui aman kasak chi ithumli aja theikhui khangasak hiwui vang eina, Shāva Varivara, ithum apam hili kakazip tamkhui mashut. Mikumo ithumwui mirinli, kala amik khangapeona ngaraichai. katek eina ngaraichai. Kala khak khangashoi eina ngaraichai. Khak khangamo eina ngaraichai. Akhana makashai eina ngaraichai. Chiwui vang eina hiwui aman kasak hi theilaga ithumna apam hili kakazipna. Rākazip kahai ithum saikorali khangachon milu. Longwui kathānabing, ishāvā Varivarali kazipda lei. Kala wortam chi shutmibingla ithum hili kazipda lei. Ishāvā Varivara wortamli sharuk khuikida hili ithum rāzangser haira. Ithumli nana ngachon khami chi mamang eina, ithumna hili kaziplaga sāki kaji saikora hi nawui thangkhamei awor chiwui ngachon khami samphangda, wortam rinli mangā kakhui, pheikar kakhui atam ngasā khavai sharuk khuikida khalei ithumbing saikorali, hili rākazip kahai ithumbing saikorali, nawui Manglā Katharana rāngachonmida, mapung kaphā mangā khavā kazip ngasā khavai, ithum saikorana kui mashun zangda, ithum saikorawui mathun sāda, nawui rao khangazanana, ithumwui mirinla, ithumwui atamla nali misangda lei. Nana sāvaimida, Ishāvā Varivara nawui ningyāng khaung chiwui alungli kakazip ngasā ngasakmilu. Kala Ishāvā Varivara, sampu leihaili leida khalei ithumwui mirinla chitheiwui kahor thāda okthuithei khavai, hikathā atam samkaphang khangasā ngasakmilu da, saikora hiwui vang, ithumli kankhamiya kala huikhamiya Jishu Khristawui ming singda Avā nawui pamli sokhami kapona. Amen. Sokhami pomi kahai chiwui vang ojāli ningshi kachangkhat haira, Varivarana somiranu. Aruiva ithumna welcome note hi President SRKL wui eina nganāngarumsa kala chi akup ngashida ina manganingkaluike. Program hi consultative meeting wui vang ishiwui moderator Mr. Soringthan Haoreili atam hi horsangmihaoke, ningshilāk haira. Hello, check. Saikorali ningshi rilāk eina, ithumli kasema Varivarali ningshi. Aja sambuli leida khalei, kala sambuwui alungli ojā sāda khalei ojā ngarābing, ithum saikorali hikathā phākhamataiya atam khuirākhami vang, ithumli kasema Varivarali kachungkha ningshida lei. Iwui khayāshi kapaiya atam kachida ithumna khayāshi phalungki kaji, Sambu Raipinglongwui eina rāda khaleiya, arui President marālala, ali otsak ruma phungvabing, Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui phungva sākasā amei Nathan, ithumwui alungli program li zangda lei. Arui kachangkhatva ana exhortation chi khuimiki kajina. Kha masākapai leikahaiwui vang a hunakhawui vang zathuira. Thālala awui phungvabing kala awui team li iwui khayākashi mida lei. Hili ram kaikhawui einava awungala rāzangda lei, ningshilāk haira. Chieina ngasoda Sambu Raiping Shanao Longwui kathānabing, President na thānda rāngarummida khalei ningshi. Unit kachivawui eina rāzangda khaleiya Katamnao Longwui President, kala mi nganingbing, kala program hili sharuk khuilākrarda Sambuwuili leida khaleiya naobing, ngasotnaobing, matailāk eina aja program hili ishina education wui vangda ngahot kahaiya headmaster bing, ojābing, council ojā ranu, nathum saikoralila lalushida Sambu Raiping Katamnao Longwui eina, Sambu Raiping Katamnao Longwui mathun eina ringkaphā salam khami eina ngasoda khayākashila mida lei. Aja matailāk eina Sambu area li ithumna thei, Sambu area li, Sambu area wui development wui matangli jiakha, khavāt khangazan mang haokida, electricity li ranu, kala shorokli ranu, chimang machila ithum telecom li ranu, akha akha jiakha kashung kahai akha lamlila khavāt mang eina leida khalei atam hitharan achonthang SRL na makhokmilaga ishi DTA hall li akhashi pamhaira. Matailāk eina china Sambu development wui matangli kajina. Kha ajava ishinava rinsi eina education hila ithumwui reikasangwui lungli, okathuiwui reikasangwui alungli khamataiya akhana jihaokida education hili focus sālaga, thākha ithumwuili leida khalei Sambu Raiping, Sambu area wui alungli leida khalei ojā government na mikahai ojābing hila, kala high school ojā ranu, kaikhava private na phāsanglaga, katamnao longna phāsanglaga, khuna phāsanglaga, run sāda khaleila lei, kapapamda lei, chibingwui vang ranu, katongkhawui vang, kathāda ithum ngasunlaga, ithum mangāli mathāmeida zatvāsi khala da, chi ngasanngai sākhavai program hi machukshoklaga, hithāda khangahot kasāna. Nathumna hili katomngai rarvāzang kahai kaji theilaga, Sambur Raibing Tamlongwui eina ringkaphā ningshi kachungkha phongshokda lei. Arui program hili ithumna matailāk eina headmaster bingli kaho tharan, kala ojābingli kaho tharan, ithum kashung awui da nathumli tamchithei khavai kaho maningmana. Hi ngateida makhuimilu, kha ithumna matailāk eina katamnaobingwui progress hi kathāda leikhala, kala nathumwui experience kathāda ringkaphā ringkashi chi, apam chili pamlaga kathā leikhala, nathumwui katam chi, award chi shutmida khaleiwui lungli, khi mangshung kapai, mavāshung kapai leikhala, ithum ngasanrumlaga, ithum machukrumlaga, thākha ithumna government lila, concern MLA binglila, kala education minister lila, ithumna resolution akhamangla phākhavaina jiakha resolution akhamangla adopt sālaga, government akha, ojā akha mataisangmilu sālala, chipa chila ithum decision khuingarumlaga, thākha kathāda zatvāsi khala da, chiwui vang kahona da khuimilu. Chieina, Samburwui alungli, ma, nathumwui kasak kapaila kachungkha leisāra, bossing khavāli, or teachers quarter makhaleila, or shimkhurwui masākapaila, shorokwui masākapaila, kachungkha leisālala, hi hangshok khangzang sālaga, saikora hi thāda pheingarumlaga, phākhameiya, chuikhameiya, mangā khavā program sāsa kaji hi saikorali hāngkhangaina. Chieina chimang machila, ishi Sambur Raibing Katamnao Longwui eina, mi akha khanili thāda zakmai kachithei atam khuingaida leiya. Arui Sambur Raibing Katamnao Longwui, sorry, SRL, Sambur Raibing Longwui chairman pa hi arui hili attend masārthura. Ishi exhortation wui vang, Tangkhul Naga Zingsho Longphangwui chairman, kala Samburnaola sāda ali program li kasangna, kha arui masākapai yaruila pheomilu chi poda lei. Kha hili ithumwui seihā kasāli ngarummi kahaiya Ojā Varingam Horam, Home Evangelist UTBC, anala mangā shongrāda, ishi Sambur Katamnao Longna ngarānmi kahai leikashiwui pāngran hi kharā khuimilu. Kakhaneli, arui program hili thānmida khalei, program hi mapung phāngasakda khaleiya, Compere S.A. Ngamreiphi Zimik, ana arui Zingsho Katamnao Longwui General Secretary la sāda lei, nalila pāngran nao sāngaida lei. Kakathumli, Amei Sorinthan, Amei Sorinthan, Amei Sorinthan chi shonhaowa. Sorinthan Haorei, social entrepreneur, a hi ishi Sambur Raibing Katamnao Longwui advisor la akha sāda, katomngailāk eina apong kachungkha lei shuruk khuimida lei. Khamatili, arui ithumwui program hiwui kakup seihā sāmikida leida khaleiya Shanti Awungshi, chairperson, arui a hi Shanao Long, Sambur Raibing Shanao Longwui chairperson sāda khaleina, mangā shongrāda pāngran nao hi kharā khuimilu. Ningshirei. Arui program hili rāzangda khaleiya school wui headmaster bing, thāda hili mathang thang eina mashoklala, nathumna akhashi khanganingkami kila nathumwui kapam pamwui eina. Cho, ningshirei. School ojābing, council ojā ranu, high school ojā ranu, khanganingkami kila. Okay. Ningshirei. Ara ithumwui program hi mathang mathang zatda sāsei, arui hāngkahai thāda, hina ishiwui program hina khipālikha hurt sākhavai lam sāranu, khipālikha thāda makapen matuikhui khavai chikathāla mang sāranu, kha matailāk eina ishi Samburwui alungli, kathāda sākha War Tamrin li backward sālāk eina leida khalei hi, ithum headmaster bingla, council ojābing ranu, high school ojābing ranu, ithum share sāngarumlaga, pheingarumlaga, khi sākha phāmei nikhala chang, kathāda decision khuikha phāmei nikhala, kathākha mangā vāsikhala kaji pali thāda focus sālaga, saikorana ithumwui lumlāk kahaiya, ringphālāk kahaiya, interesting sālāk kahaiya consultative meeting sāsa kaji hāngkahaina, ningshire. Good afternoon. Rimeikapta arui welcome address mikahai kala aja zatvākida khalei program mathālāk eina brief sālāk eina hāngmikahai President vang pāngpanglāk shing phemios, arui a matui koli pāngmang phethuri. Rimeikapta iwui khayākashi nathum saikorali midalei, iwui leikashi salam midaleiya. Ili Sorinthan Haorei hoya, i Chatri Khullen wui einana, ila Sambunao akhana. Aja program hili rāzangda kachungkha ringphai, achonthang ithum program hi maramli khararchan sākaphokwui eina thuilaga aja zimiksho hi hon jina. Maram pava, ishi Sambu area wui vang important sāmeithui kaji meeting na iwui vangva hi. Sports meet china maningmana. Ithum phazat khangarum china maningmana. Iwui vangva hina khamataiyana. Maram pava, ithum mirinli wortam, wortam kaji hina ithumli thangmei sangsakra, ithumli ngachei ngasakra, ithumli progress kaji chi khuirāngasaki jina. Chieina ringphai, Sambu Raiping Katamnao Longli congratulate sāngai. Hiyākha khamathā initiative nathumna phaningshoklaga organize sāmida khalei vang rimeikapta congratulate sāngai. Hi ina khayangli Tangkhulwui area kateili kasāla pak matheimana. Hina ishi Sambuli mi kaikhana ngazana kaji tag khami ngavai. Iya mangzanda khuingai, ishi Sambu themthangmeilāka, kashunglāka. Hithā program machukshokda khalei vang ningshi ringphai. University of Uganda, Africa wui country akhawui university li hithāda kapihai. Destroying any nation does not require the use of atom bombs or use of long-range missiles. It only requires lowering the quality of education and allowing cheating in the examinations by students da library li sākapihai jina. Hina kachitheiva education hi kayākha important sākhala jina. Ithum katonga theiserda leira. Arui china repeat masāluisālala. Ithum Sambu area li khina ngazan sakda khaleikhala kaji tharan, wortamna ngasāda lei. Ithum khararchan kasā chitharan, Sambu ngazana hithai chithai, electricity, electrified masārang chi 14 villages leilei chi athang chairman ini khararchan kasāli. 14 villages. India wui Prime Minister, Manipur wui Chief Minister, proud sālāk eina, "Every villages of India has been electrified" da press conference mi sāda. Kha ishi Sambuva 14 villages electrified masārang ishi ko. Kala ithumna wortam khangazan chili relate sāshon chila hi. Ara chithāhaokida ithum kathāda press sāra, hi ungsakvai kathāda sāra, khipāmeina khi sāda lei. Electricity wui importance kayākhana theida lei. Education li relate sāsera. Athang chi chi hāngngaida ina chi teomeikha mention sāngai china. Aja rāzangda khaleibing, athang headmaster bing khanganingkāda lei, ojābing nganingkāda lei, arui hi khayang chitharan, SRKL wui former president la zangda lei, educationist kachungkha zangda lei, nathum katonga rāzangda khalei theilaga ringphai, maram pava ithumna education hi important sāi chi theilaga, kala ishi society vang, ishi area vang important sāi chi theilaga, nawui ot kasā kachungkha leisālala, kaikhava khawui einala rāda lei, khawui eina rāzangmida khaleina, ishi Sambu area tālāka, iramwui eina Ukhrulli kharai 5 hours zanga. 5 hours zanga, kapai maningmana. Aruihon athotli miva Mars li vāokthuikhavai sāda lei. Ithum 5 hours zangda lei, hi kilometers shākha kateonao kazat hili yang. Da ishi Sambuwui machuk, matuikhavai thāda kachungkha vāhaora, chieina nathum rāda khalei kachungkha ringphai. Kha ithum discussion hi kateokha alung mazangranglaga, aja teomeikha lummeipaikhavai eina kateokha thāda hāngsangngasakngai chi kasāna. Rimeikapta ithum katongali, mathāmeida ithum same page li zanglaga, athang president na akha kahāng chili, ithum discuss kasā, sākida leida khalei hili, makapen hāngkhui khavai, maringkaphā ngarok khavai, da chikathāwui ning mazang khavai da hāngda khalei chi, i chipa chi, ithum katongli akha clarify sāngai chi khikhala jiakha, rāzangkahai ithumbing hiva, ithum hi wortam khamathā ningchāngser haokida, wortam khamathā darkar sāser haokida, chiwui burden leilaga, chiwui responsibility kakhuimi akha sāda rāzangli da khui. Chieina ithum katonga chiwui same page li leira da shitsanga, shānkhuiya. Chieina rimeikapta, iva, what does education means to you, means to us kajiwui khikhala definition nao chi, ithum kateokha kachichāna machuklaga, aja consultative meeting hi haophok tu katang hi vākum sāngai. Kala vākakup chitharan, what does education means to me, means to you kaji chi, chili clarity akha vālaga, ithum hi aja meeting hi machushokra da shānkhui. Just because program akha Katamnao Longna thānlaga organize sāhaowa, ili invite sāhaoda rākazang mang sāsāmara da khui. Kha education hi, khamathā education chitharan ithum hi asham mateomamei alung zang chieina phaptāhaolapai da khui. Khikhala kaji chi yang, school vākālaga textbook li khi zangkhala kaji chi memorize sākha exam thang sākha promote kasā chi education maningmana da khui. Education is something which adds value to our lives. Iwui definition li hānglu jiakhava, it adds value to our life. Exam pass sākhavai vang mang maningmana. Kha mirinli khikhi khangasāranu, khi vāsāranu, mipā chi education samkaphang vang eina nganingkashap, okthuikashap, ringkashap chilina da hāngngai. Chieina ithum ojā ngarā rāzangda khaleibing, ithum hipa hi saklāk eina khui rāzanghaina da khui chiwui vang ningshi kachangkhat. Ithum aja hi video la kapda khaleina. Ishi ithumli rāzangda khaleibing mang maningla, yarui katongkhana yangrāsāra. Chiwui vang hi yaruibingna theipaimei khavāla teokhala mention sāngai chi kasāna. India li mathālāk kahai act akha lei, chi khikhala jiakha Right to Education Act 2009. Mathālāk kahaiya act akhana, ithum apamlila hi implement sāda lei. Free and compulsory education for children between 6 to 14 years of age. Hi Right to Education of Act na cover sāi under Article 21A. Hili zangkahaina. Kala hi act hi Indian Parliament li August 4, 2009 li enact sāi. Kala education hi ara fundamental right of every child akha sāda 2010 eina implement sākahaina. India zangzangda 135 countries li hi enact sākahaina. Hiwui kakhalatva education hi, wortam hi important sāmeithui chi akha ngasāhaira jidai. Fundamental right akha sāda mida khalei hi mapaimakho. Fundamental rights India li ithum kayākha lei chi theiser yang. Fundamental rights akha sāda mikahai kho. Ithumna kha khayang chitharan reality liva ithum hi mamathānala thei. Ina aya teomeikha research sāi. Ithumwui apamli ojābing hi, ojābing hili kayākha khayāshida, kayākha sakda khuida leikhala chi ithum katongna theiserda leira. Ithum reality check sāsa. Ojā hi aruihon kathāda recruit sāda lei ithumna thei. Posting kathāda leida lei ithumna thei. Ashama ithum alung zangmamānsa. European countries bingli, European countries kaikhali highest paid profession hi, highest paid profession hi ojāna ngasai. Maram pava athumna thei, ojā akhawui importance hi. Naoshinao akhawui, mikumo akhawui mirin hi ojāpa china semmida khaleina. Nation akha, society akha mold kasā semda khalei chi mibing chi ngasāhaokida ojāpa chili utmost respect chi milaga highest pay kasā profession akha ngasāngasaka. Luxembourg country li 72 lakhs per annum khami dei, Indian rupees eina tolop hi. Zingkum akhali 72 lakhs mi. Canada kathā, Germany kathā hili 60 plus lakhs mi. Whereas in Asia, Singapore li chungmeithuida khami ngasai, 45 lakhs per annum. Hi average na, chungkhamei teokhamei leisāra. Average 40 lakhs, 45 lakhs per annum mi. Korea li, South Korea, North Korea maningla South Korea li, Thailand li, hibing hila chungda mida lei. India li kayākha mimara, India wui average salary of an Indian teacher per annum is only 3,50,000 rupees. Zingkum akhali. Chithākhava, kathem thangmeibing ojā masāngaimara. Ojā sākha maokthuingaimara. Ojābing struggles la kachungkha lei. Ojā akhawui importance makathei society akha ngasāda lei. Arui ina kahāng chi average na, general sālāk eina kakhuina, private ranu, khikhala government ranu, kha average study sāli khayang chitharan government sector eina kakhuina da hāngda leiya. Chieina ina ishi area li, Sangpu area li, teomeikha, ashama headmaster bing, SMDC bing, ojābingwui eina manganāphokrang kahi teomeikha, ithum discussion hi ringphāmeivai hi hāngngai. Ina kateokha research sāi, khakhabingli i kateokha yaothuivai survey sā chitharan, ithumwui apam hili sambuna ringshimeithuida leida khalei hi wortamna. Shongfa maningmana, electricity maningmana, katei katei khikha maningmana, wortam rinli ngazanda khaleina ishi. Wortam rinli chotda khaleina. Government wui record book liva every villages hi worshimva leiserda leira. Kha infrastructure kayākha mathāda leida lei. Ojā kayākha peida leida lei, katamnao kayākha leida lei. Ithum kachichāwui khali kapai ung chitharan theida leira. Iramla high school lei jina aming eina 2015-16 li upgrade sāmi kahaina, arui eina tangda school construction makupranga. School construction makupranga. RTI apply sā chitharan reason akha mi, akha mi jilaga makupsangla pamda khalei. Chi atamwui 72 lakhs worth of building na, aruiva crore henhaira estimate sāsa chiva. Aruila makupsangmiranga. Naramli kathāla iramli kathā sānikhala. Kha kateiliva, pheisāva khuishok hailaga building construct masāla leida lei. Wortam rinli ngazanda khalei ko. Ara wortam rinna kathāda affect sāhaokhala jiakhava, worshim makhalei chitharan, naongarā mati phangā pharāta kahai shimkhur chi, naongarā chi nganaongaihao Kamjongli, Ukhrulli, Imphalli nao hi vāhaiki jina. Shim bhara vākhuira, transport kazat hi iram tu hili kharā hi mayavali ara shāphangā, ot zangakha shāphangā khui jina. Mayakha hi, shimkhurli thākha, mi mati zathaiakha 2000 va pailāk eina zathaira one way li. Lui khavānao akha income hi one way li chi zatkahai da. Shim bharali pay rāsāhaora, shim bhara pay sāra. School fees, I mean, school tuition fee, arui admission fees 5000 above pay sāra. College li katamnaobingva 8000, 10,000 above pay sāhaora. Monthly wui pay sāra. Kashai kashak lo mang lo zaora. Avākha pamphlunghaora hili. Zatung zatrao expenses da. Wortam rin hina sāzada khaleina wo. Financially. Kala chimang machila ara avāva mangaso pamthu kida, avā akhawui, avā akhawuili ngaso pamki chi value chi shimān ngasakda khaleina. Avāva mangaso pam chinla parents wui alunglila issues chi shongasakda khaleina. Chieina root cause hi wortamli ngasāda lei wo. Kala guardian maleirarla pamda khalei naongarābing chi khangri khangarāli, kala lairik katamli maningsangrarthu chila. Kachichāwui sāngai vāngaili vālaga, homework sāleila, school mathāda kāleila, matheimana, yaothui zatkahai chungkha lei, avāvawui kasik, kachot kachāng maphaningkhuirarthu chi. Avā avā hili pamhaikhala, shimshong ot shoyao, lui mavāpaithu. Chotlāka, saklāka. Wortam rin makhamathā hina, worshim mathāda makhalei hina, ithumli chishutmibing mathāda makhalei hina, root cause ngasāda khaleina ishi Sambu area hi. Electricity maleimala, thaomei shākha meila shālaga in one way pampaida lei. Solar light eina ithumli empower sāda lei. Shongfa uchina china gari zakshi sāla, mina nam sālala ya, hapta ava gari mazat sāla okthuipaida lei. Root cause hi kha wortamna ngasāda lei. Nawui iwui khali worshim mathālāk eina leikahai chitharan, ojā paihaora dei. Katamnao leihaora, ojā paihaora. Thākhava, worshim mathālāk eina leida khalei akha, kha chiva, shongfa mathāngasak phalunghaoki jina. Electricity darkar sāphalunghaoki jina. Economy boom rāsāhaoki jina. Families values mataisanghaoki jina. Kha chi haksang reisangki jina. Chili dukan naosho, hostel naosho jilaga expand sāki jina. Wortam hina the root of development or the root of destruction. Athang quote mikahai chithāda. Iva chithāda theikhui, chiwui vang eina, ithumwuili, Sambu area wuili, sakmeithui chi hi, wortam rin kho chi hāngngai. Wealth drain sāda khalei, parenting issues leida khalei, kala ithumwuili, family issues leida khalei, hina ngasāda lei. Naongarā kathem thangkhamei mashokkharar hi, wortam hina ngasāda lei. Wortam hili saklāk eina khuisei chi hāngngaiya. Athang hāngkahai thāda, ithumwui ojābing hili mi kachungkhana matuida leira. Ithum apamli ojā marāpamda leimana, ojā marāpamrarmana, ojā khiwuivang marā chi do, athang aram ithum discuss sāmamānlaga theishingkhui khavai sāsei. Kha hili ara kahāng thāda, ithumwui rambing, khabing, Sambu Raiping katamnaoli, katamnao longli, kha 29 units, 29 units leida shai. 29 units leida khalei khabing hina, or SMDC hina, wortam hili kayākha sakda khuida lei. Teachers quarter masemmirangthula government na, thākha khana kathāda ngaranmida lei. Infrastructure zakshilāk eina leileila, school chili kaitekhaokida, masina phanthuihaokida, kongwui akha vāthaola, kha china kongwui chi menphimida lei. Tara longsanghaola, nalanao masemmida lei. Bench desk nao darkar sāhaola, khana masemmida lei. Katamnao longna kayākha thāda yangsangda lei. Ojā makapai khavāt leihaola, kayākha kathāda phāsangda lei. Ithumwui khabinglila responsibilities kachungkha lei kho. Ithumwui government bing, MLA bing, ADC bing, athummangli expectation masāpam. Ithumla kachungkha societal issues kachungkha leilākda lei. Ojābingmanglila maphenpaimana. Ithum ara issues bing chi khi leilākda lei, concern khi leida lei, khi sāakhava, ithum akha eina akha ngasunkhuilaga, ithum otsak ngarumpai. Ajawui main objective chi china da khui. Khawuili khavāt leida khalei chila, ithumna theikhui. Ojāwuili leida khalei, school li leida khalei khavātbing chila theikhui. Chilaga, thākha issues leida khaleibingli, short term li ithum khi sāpai, long term li ithum khi sāpai chi chi, aja ithum share sāngaroklaga, cho, thākha ithum collective effort mingaroka hi sāsila kaji chi, ithum hi ashama kakupli, anaolamshongli hithāda akha conclusion leimaraowa da khui. Kala china objective na da khui, ajawui consultative meeting hi. Kachichāwui ningkachāng maningkachāng, kapen makapen hāngkhui khavai maningla, kha ila wortam hili mathāmeida, quality leimeida sāpai khavaiwui issues hili ila zangda, iwui shongli hithāda face sālei, concern hithāda leida leiya, hithāda ithum solve sāngarumpai sāsa kaji leimaraowa, chiwui vang eina rākazangna da khui. Khanala demand mang masāpaimana. Ojābingnala athum hithā phalungra chila maleipaimana. Ithum issues wui issues mang leihaokida rāngarumlaga, thākha hina phāmeithuira kaji chi discuss sākhuisa kaji chi hithāda rimeikapta hāngngaiya. Ara ithumna atam hi headmasters bingli, ojā ngarābingli, kala SMDC wuibingli, kha kha eina representation avava rāmingasakngai, kala nawui khawuili leida khalei, nawui worshimli leida khalei issues bing, concern bing chi, kala hithāda leiya kaji reality chi kha hāngmisak, example sāda high school la, primary school la, upper primary school la, lower primary school la, kathāda leilei, katamnao kayākha leidalei, ojā kayākha leidalei, issues khi mai face sādalei, khi leiran, khi maleiran, kala khali, example sāda headmaster pa china kha, I mean, ojā pa china khawui eina khi expectations lei, SMDC wui eina khi expectation lei, ithum khamathā eina hāngngaroklaga, aja da thākha hithā, ithum hithā hāngzak hāngshok ngarok hi phai darkar sāi da khui. Hili ishi Samburaibing Katamnao Longna khuikā kapai steps bing chi khuilaga, pressure mikapai authorities bing chili milaga sāngasakngai. Ithumwuili yangsangmi khavai da ZEO da, Zonal Education Office da, department la khalei leilagava, ithum katongana ngarumlaga pressure sāmikha ithum masākhuipaila maleisāmarasa. Ithum ADC yangsangmi khavai leilei, MLA leilei, ithum thālāk eina otsak khangwi khokkha yangkha sā kaji darkar sāwui vang program hi sāda khaleina. And ara atam hi headmasters bingli mikei, or headmasters marāla, ojābingli mikei, SMDC wui conveners bingli mikei, conveners bing marāla SMDC wui members bingna khuimida hithāda mathang mathang zatda khavai sāsa, list order semkahai leila, or thāda anyone shomsakhaola kathā list leila? Ha? Thāda? Okay. Thāda rāda khaleibingna kachichāwui atam rākhuimisa, hi hāng, aming post kala school represent sāda khalei chi hāngsakngai, kala nathumna hāngkahai hili base sālaga, ashama ithum yarui katonga zanglaga consultative meeting chi khuikāsa. Nathumna arui hānghaoda ashama mahāngpaimara kajila maleimana, ashama nathumlila atam miluikei, yarui rāzangda khaleibingwui einala opinion hi nganāmanlaga, eina maron maronda nathumna atam chi kha khuimilu. Kachikathāna hili makāngaiakhava nathumwui pamvai pamwui eina nganingkāmilu, microphone extra pa chi, chi kha mimihaolu, nathumna apam chiwui eina kha hāngmipaira. Ningshida nathumna maronda atam kha khuimilu. I Singja Primary School wui headmaster na. Ili ming Thing hoiya. Iwui local va iya Nungsongnaona. Ina Singjali rāpam hi zingkum khani aya July li complete sākahaina, kakathuma haophok haoki kajina. Hili leida khalei naoshinao hi iwuili aruirui hi class 5 li kathum leidalei, 4 li khani leidalei, 3 li tharuk leidalei, class 2 li chiko leidalei, class 1 li mati lei, class B li chishat, class nursery li mati phangā leidalei, kachili chiwui ngachaili floating mati lei, chiya mithai eina vākhuilaga khuiungman kha mithai chi kupai kha ungkahai pa chi, chapai kha ila mayuirar. Chibing chi zangkha shi hangmati da khalei. Kha kalo jiakha kakā hiva 37 leida khalei. Iwuili problem sāda khalei hi teachers quarter maleimana. Yang ina ningai malāk kahaiva iwui ojābingwui ngachaili ma qualified sāda appoint sākahaina kha ina shivamlāk kahai. Hello. Ina pamda khalei hi Anganwadi wui shimna. Chithāhaoda naoshinaobing hi ningsanglāk eina pamda khaleila zanga, mathālāk eina mishokki kajila zanga. Kha ina teokha maringkaphā kapava, ava avā hina aman kapai phālaga khuithuikahai. Ajakum hi iwui eina naoshinao phangā khuishok kahaina. I feel sālāka, chiwui ngachaili naoshinao khani chiva mishokki kajina. Da chikathā kazanghaoda chikathā chiva, ajava avāvabingli hānga, shimlila mathālu jo da kha, paikhamei sāda sāngasak shongva thuikahaina. Da khikha maleimana kha, government teachers quarter pa hiva, hiva leingasakngai jidala. Ma substitute haida lei ko. Ina substitute bing chili appreciate kasā pava, ithumva hāngkahai athishurda mai lesson plan ina check sāya, sātheilāk papamma. Kala athum hi, thāda private lilala, or athum hi, dailāk eina issue hi Catholic school na teokha smart sāmei ko. Chili thāda train sākahai ojābing sāhaoda, iwui ningkachāng chi athumna sāshap papamma. I chivang eina athumli thāda songailāka. Kala athumli Sunday service kachida katamnaobingwui presentation akha makhalei masāpaimara kho da, aruiruiva chi leida lei, da chiva thāda ningyāng unglāka. Ojābing chili marāpamsermana, i eina tangda chili 90% service mamirarmana. Iwui problem pana, aramwui local ojā maleithuda, PLO la zanghaida, election duty wui ngatei, khikhala ngatei, Kamjongwui problem pana, ZEO office Imphal li sāhaida, unglo vālo hithā kajipa hina, ojābing vang, headmaster bing vang, teokha problem sāi kha, ningchāngmeithui kajiva, teachers quarter leisi kajiva, ichichāna pamda khalei chi imang majimara, ana pamda khalei ojābingwui ngachai chili, hipa hiva, mi sempaira kajipa chili, tukhuilaga thāda, ngasopamngai china, iva chi sākhangaina iwui, ina shivamlāk kahai ojā zangda khaleina. Kha, masāpaimada ma substitute bing china, area khaiya ishi, area mati khailaga, area chili ngathor ngachin, ngathor ngachin athumna free service sāmiya, coaching khuimiya, lairik ngarumda pāya, da chithāda sāhaokada. Government wui rākapam chitharan chili, pay ungkhuika, hithāhaowa, kazāhaowa kaji tarākha leiki kaji mutliva, chithāda kapam chi, chipa chinala, teokha iva, chila thāda mayāya, kha, ichichā ramwui condition va leira dala. Aruirui iwui vang, Singja hi ungtālākda lei. Ina posting khavang chili iwuiva, iva Nungshongnaona, iya Nungshongli final maungtāmara. Shokokli zingkum mati phangā pam, Tusomli zingkum tharuk tākānai zangpam, ara hili unglaga, zingkum apai lamli ashokhaowa jina. Chithāhaokada, ina vāpamkahai school bing chili, East Tusom eina Singja hina best tāda lei aruiruiva, Singja hi lamthāla thāda improve sāda lei. Kha, teachers quarter leisi chiva, chili kapamlaga, teokha sāngailaga lei. Na, avāvabingli, jiakha avāvabing hi ma neglect sāla zangpapamma kha thālala, kashapa hotnada lei. Teachers quarter leilaga kasāsi chiva, chili akhava sāngai jina. Chieina iwui complaint va, teachers quarter hi move sāpaisi chiva, kahāngla hāngngaira. Leishiyo mina hithai jida, saolo kathāhaoda, khani kathumlila, petition la kapimeira kha, athei matheilākmana. Da iwui complaint va, teachers quarter hi, ningchāng. Iwuili leida khalei hi ojā, i zangda ishi shini pampapamda khalei chang, aruiruiva chang, da ishiwui council wuiva, naoshinao hi enrollment li ina 51 mikāhaokada, ashina head counting tāsāra da tālaga 40 mang shānkhui jina. Ina 50 makālaga da chi problem khalei. Da, ni share cho. Ningshire, Singjawui headmaster. Ya, ningtharlāk eina, kashok zang mathālāk eina share sāmire. Mi avana atamkhuiakha ishi ringkaphā appreciate sāsāda pāng kaphemi mansei. Ya. Next lila, khikhala, ara mathang mathang kachichāna atam khuingai chi, kha khuimilu, microphone chi miman kahi thāda ithum, ashama lastly, khararchan ungsānaosei, aruiva kachichāwui atam chi khuingaroksei. Kha khuimilu. Kharebing atam sāngmei samphangra ko, ashama last vak atam jiva shini remilu. Hello. Oh. Ili Mathotmi hoiya, i Langkhewui awungana. Ina aja consultative meeting hi thāda lei jihaokida, thāda ringphānaida, headmaster bingli kahona thālala, ila vāzangkei, rāzangkei kajiwui vang eina, iwui kateokha issue, iwui khavāt chi kateokha hāngsangkahai vang eina i kharāna. Iram hi school maleimana. Oh, mic teokha, nai. Chiwui vang eina EGS eina SSA eina rida phungkasāna. Kha government na maleimana chi katheokida hili hithāda khaleina. EGS wui eina upgrade sāmilaga, ojā khani chihorā kajina. Ojā khani chihorālaga, iramli training, train rāsāhaira. Chiwui thili unghailaga, ara masāngla school building maleimana jihaokida utilize, Kasom Khullen utilize sāthuikahaina. Chieina ina chi atam chitharanli aruiwui chairman DBE, DC Ukhrulli petition thāsang jina. Iwui katamnao leida leiya, school maleimana sāla ithumna kashap eina tangda sāmira, khila iramli khakhung milu da hāng jina, kha action makhuithuwa. Chiwui vang eina ina thāda ithumna ngazanhaokida kala kashok kazangla thāda sakhaokida, chiwui eina thāda kasāngkha rālaga achākum ina education ZEO li tāhānga, kha chila action khikha makhuithuwa. Chiwui vang eina aja katamnao longna hithāda makhokmilaga kasā hili nathumna kateokha ngachonmi kapai maleisāni khala chang, leisākha ithumlila zang jilaga ithum hi kateokha kha ngachonmilāklu kaji hi hāngkhangaina. Athang ojāna hāngvula, iramma shimlakla machungmana, thālala katamnao hi khalei kajina. Aruihon khanuithot rākapan ngasāhaokida, shimlak kajida phangā tharuk, phangā tharuk hi leiser kajina, naoshinaobing hi. Kha chi school maleithukida, ojā maleithukida hi ava avāna thāndaga Kamjongli Ukhrulli vāpamthuiserhaokida, iram kathāli arui school maleithukida katamnao hi, kala naongarā kaji hi akha eina tangda makhaleina. Akha eina tangda maleimana. Chiwui vang eina ithumwuili kasak tarākha leiya. Hithāda leiya. Aniwui transfer rākahaiya kala transfer thuikahai chi. That H Thanglen and Grace Mooney were appointed as primary teacher of Langkhe EGS upgraded primary school under order number 4/18/2012 ACS, dated Imphal, the 25 September 2012, that they joined the school and were again immediately utilized by the Kasom Khullen High School, vide order number 3309 ZEO Ukhrul, dated 12 November 2012. Hithāda thuikahaina wo. Chieina hi kashap eina tangda katamnao longbingna kala yangsangmira hāngsang katheibingna ithumli hāngsangmilaga, ithumwui khavāt kala ithumwui khangazan hili kateokha mang sāli ngachonmilāklu kaji hi, i hi hāngngaihao ajawui consultative meeting hili rākazangna. Ningshilāk haira. Ningshinaira wunga, nana concern leilāk eina share rāsākhami hi ithum katongkha vang inspiration ngasāda lei. Next atam kha khuimilu. Mangālila kashap eina shokpai kha shokmilu. Yarui katongkhanala theingai masāpai kha chishong nganingmilu chi sāna. Ishong ngangai maina. Ai, hili nganingam. Chithāla. Cho. Thāda ili Ramthing Khongreiwui chi, i yidawui einana. Matter hi khani sāda kathum sāda khaipaida lei. Kaja aruiwui hāngkahai athumwui chiva school ojā leilaga sāda khalei. Kaikhanava utilize sāthuikahai. Iramwui school hiva full-fledged primary school na, 2013 li post creation sāmihailaga, 16 li building kupmihailaga, post creation sāmikahai ojā chi joining report la masāla kali shimānhao khala matheithuwa. Chieina hi Ukhrul chi atam chiliva 13 hi Ukhrul district li ngarumsāhaokida Ukhrul ZEO li phālaga masamphangmana. Tolop semda khaleila matheimana. Chieina 2016 wui thili Kamjong district li vāluihaokida, latluida Kamjong district li 18, 19, 20 vak chi vāphāya. Chila masamphangmana, chili iramwui aming eina tolop zāda khalei ojāla mazangthuwa. Hills wui Additional Director wuili tāya, chili kha phāmana khavai tālaga ithum hi thāda maphāshokrala tangthuikahaina hi kathāda khi role sālaga, or kachikathā MLA bing zang, or minister bing zang, director bing zanglaga ngathumda sālaga athumna thāda kacha khaolum khavai sāda khalei ka, or khikhala matheimana, sanction post va 13 li mikahai chi horzakda department li leiserda khaleina. Kha mi chi joining report la marāsāmana, o, iramnala darkar sālāk eina phāzatda khaleina, da hi masamphangrarla leida khalei atam hili, masamphangpaila leida khaleili, ZEO mashāli 100 times lāngda vālaga vāhānglala, hangkornali tarahai crore thāda pamhaowa. Thākha kathāra khalei iwui ramwui school, primary school leida khalei hi aming mang leila phonda, functioning school, not functioning school da khaida khalei chili, ashina advice sālaga, naramna SMDC form sālaga sākapai, thāda report katamnao ojā maleilala, nathum village authority na in charge khuilaga, zingkum zingkumwui katamnao phangā tharuk mangla report misālu kaji hi athumna advice sāhaokida hi ishi khana chithāda report milaga thāda pamda khaleina hi. Katamnaova athang ojāna hāngserula, iramwui katamnao hiva tharā maku lāngdava tamranva leida khaleina. Da hi problem hi ishi SRKL na atam chālāk eina ithumli hikathā khuirāmida khalei hi theilaga, Zingsho Katamnao Longli kala TKS li collaborate sālaga hikathā makhalei problem bing hi phāshokmilaga, kathakwui atamli ojā chi kali ngathum thihao, khipāna kathāda sākhalei chi hi nathumna zangmilaga phāshokmisi chi ningshilākra. I hi hāngsangsa da kharāna ningshi. Ningshinaira maili. Ya, khanuk, okay. Khanukli kapambing chi, chithāi. Mangāli pamki ne chieina, mangā shong pamina first samphang ko. Next ungkai, next pa ali akshi mileo, thanglang ningkaire. Chieina arui hi ali reose. Ai, next pali chine. Moderator na atam khami vang ningshidalei. Ina, iwui aming Philip, S Philip hoi, i Makhuwui eina ne, Chahong Khullen wui headmaster ne. Iwui experience la shujuda arui kya ina pamda khalei khu Chahong Khullen hili, athang ojā Shinchawui headmaster la hāngre ithumwui area hili. Khipāshika teacher quarter hi khalei matheimane. Chieina iwui school li chotmeithuida khalei hi, iwui theithākha teacher quarter hi chotdalei. Kajiva ojā hi mihailala rāpamkhavai kachotdalei. Kajiva extra shimla mangva, shim bharala mangva, da, chi kachotdalei. Chieina ishiwui problem jiakha, khare 2023-24 li ishi mathālāk eina sāsāya, kha ishiwui kula shilai na, government na jihaorali. Ojā hi akha ngarumsangmira jilaga ngalāngda khuithao, kachāng akha makāla khuithao. Chieina ara ajakum hiva, national hi phat suita kahaina. Upai maleimada, Kamjongli, Ukhrulli, thāda thuikahaina. Chieina arui hi thāda national makhalei thāda, nil thāda khaleina. Chieina chi thāda ishi, ithum hi mataimeithuida ojā khavāt leihaira. Chieina avā avābingnala thāda kha sāmilaga, zingkum akha thāda mathākhavai, i chi hotnadalei. Ningshiya. Okay. Ina, akhamang ngahānshānhaoga ojāli, naramwui, I mean, Chahongwui strength chi teokha theingai, katamnao eina ojābing hi kayākha kathā leili. Ishi ojā hi aruirui mati leidalei. Kha national va ajakumva khuithuiserra chi. Okay. Last li rāsangminao ojā akha hi. Oh. Okay. Ningshire. Yeah. Next, yeah. Ningshire, atam khami vang ishi moderator li. Ili Roisangmi Chamang, ina Chahong Chingthakwui headmaster sādalei. Iwui school hi semi government na, aided hoya. Ishi kachungkha kachung changlila aided school hi leisāra. Arui hi iwui ishi school li katamnao shini pamdalei, enrollment rate tharāda phāmikahaidalei. Achakum kathā way back, last year, 2 years back, thāda corona atamliva more than 25, 26 kai katamnao hi. Khiwuivang khala jiakha aruiva ithumna katongna theida khaleinei, problems khaleiwui vang kala lairik education hi, school hi Ukhrul, Kamjong, Imphal, regular sāda makakāwui vang eina, khukhuli unglaga, chili education hi ungtamkhuiye. Chili ishi ojā hi appoint khani leilei, kala ishiwui non-appoint ishi ojā mati, ishi ojā khani ishi mati kapamne arui arui hi. Chieina aruiwui chiwui atamli katamnao hi chungsāhaokida, facilities hi chungda maleithuwe. Semi government ngasāhaokida facilities hi chungda mamimane. School ne jiakha school building maleimane. Khali. Ithumna tammida khalei wortam hi ithum ishina community hall, ya, kala aruiwui VA court, Angangmati shim hi ithumna khaikhuilaga, classroom ngayarkhuilaga, khuzanglaga ithumna classroom hi ngayarkhuilaga, class class da khaitālaga ithumna tammiye. Iwui school hi lower primary nei, class 2 phaonei. Kha corona atamli class 6 phaola ithumna tammiye. Ojā phāsanglaga, i mashāsanglaga, ina ojā sālaga, ina class 6 wui physics, maths ina khuimi. Ojā kawui ina. Khiwuivang ithumna katamnaoli matamngasakngai, zingkum tangkhaili athei mamatheila shimānhaoki kaji awui zingkum, kala tamhunhailaga, tang, awui value maleila tanghaoki kaji zingkum hi shimānlaga, ishi ojā khani kathum kapam hina effort sālaga katamnaoli athei matheingasaklākra, zingkum mashimānngasaklākmara da ithumna effort la sālaga tammiye. Ishiwui arui Chahongli thāda facilities maringphā khavātpa hi ishi building maleimada run mathālāk eina masāpaimane. Aruila avāva kachungkachāna tamngasakngaiye, pamngasakngaiye. Athang ishi ojā Sorinthan kahāng thāda, Ukhrul, Imphal, Kamjong kakha hostel fee, mess fee, yang athum kashok kazang fees lei. Kha ramli sāsi jiakha more than athum katamnao farmers bing, luikhavābing vangva save mathālāk eina kasāne. Chi ithumna school facilities building hi leisāsi jiakha avāva kaikhabingva machihoshokmara. Avāvabing aja surrender tālaga ngalāngphailaga Ukhrulli, Kamjongli, Imphalli anaoli school fee thakta khalei hi maleimara. School leisāsi jiakha khali sustain sāra, khali tamra athum. Khali ojā leidalei, ojā makhalei maningmane, appoint kasā leidalei, ithumna mathālāk eina tammishapa. Kha building hi maleithukida, infrastructure school building hi maleithukida katamnaobing hina, avāvabing hina ayarli katam, athumwui naobing chi ayarli chihoshokserhaine. Kha main sālāk eina thāda ili hānglu jiakha iwui vangva thāda school building pa hi ishi katamnaopa shi Samphu katamnaopa shina effort kha sāmilu, inala ojā Leishiyolila approach sāhaira, thāda kha sāla kali zatli, paper work kali zatmamali khala kajibing hi amrei apa maphākhuila pamda khaleine. Chieina as a union, as a long sāda ishinala approach kha sāmilu kaji hi hānglaga tanghaoke, ningshire. Ningshire. Next, kha khuimilu. Oh, hello. I hi Chatrik Khunou, SMDC convener ne. Ajava headmaster li rāranu jine, kha headmaster li ngahothai kha, khi ot kasak le okle amra rāthura. Ishi hi 2022-23 li ishi school hi mathālāk eina run sāsāya. Ishi katamnao 7, 60, 7 leilaga ishi hi mathālāk eina run sāsāya. Kha ajawui 24 hili ishi thāda border area sāthuikida, raikhon raikhaknala, o situation mamathāthuikida ishi hi school hi naoshinaobing hi ayarli kashok haowa. Kha ishina ngarānda khalei pava, athangwui ishi convener na hāngda khalei thāda, ram hili kashap eina tangda mathākhavai leikhavai sāsa kajipa chi, chi khangarān sālaga, ithumnala ngarānlaga 25 hili mathāmeida sāsa kajiwui khangarān plan nava kupaira. Kha ishi chili chotda khalei akhana, ishi school hila kachā, ithumwui shim, school shim hi kachā sāthuikida mamathānamne, chieina longnaonala kha yangsangmilaga sākapai leiakha, school building chiwui vangla ithum ningchāngda lei, nathumwui khangachonla ningchāngda lei, chieina nathumnala kha yangsangmilu chi hāngngaiya. Arui arui hi ishi mai enrollment li ishila 30, 40 misangngaida lei, kha katamnaopa hi Makhul makāra thuwa, ajakum chang hi. Arui ina hānghaola, ishi raikhon raikha kathā chili leila confuse sāngarokla, thāda chiwui khangachee khangachāmla zanglaga thāda shokngarok kahaina. Kha zingkum ava ishi mathāmeikhavai sāsa kaji ishi plan leidalei. Chieina, nathumnala khavātwui chilila nathumna katom sangmilaga school building kathā chiwui vangla khangachonmilu kaji nathumna hāngsanghaidalei. Chi hāngsanglaga tanghaoga, ningshire. Ningshire. Ya, khanuk, ya, khanukli. Ili Thuimu hoiya, i Chamu naona, laga arui arui Chamu High School li headmaster in charge na sādalei sir. I headmaster sāda masāngranga, kha still khani kathum problem leiwo. Ojā makapaiwui akha, high school akha sāda ojā paimiki kajina, kha arui arui hi mati phangā mang pamlei. Laga once in a blue moon thāda ojā kakhani samkaphang hila under table transfer hi sāhaokida honkha lungli zathaowa. Chipa chi ina thāda matailāk eina chi yangsang sangngai, under table transfer hi kateokha yangmilu. Kakhane ava iram hila, infrastructure hila thāda strong masālākmana. Laga chimana sir. Ningshina. Ningshire. Katamnao kayāshakha leilei, rao, Chamu hi ina katamnao kachungda theithaiwo. Katamnao hi on record 70 to 80 na, sir. 70 to 80. Laga chungli. Kachangli thāda 54, 52 va kātlei. Okay, okay. Ningshire. Yeah, next na sai. Oh, nashi ojā chi athang chi kayākhana jida mati. Mati. Ajawui moderator li ningshimidalei. Hithāda aman sālāk kahaiya consultative program hili akha khani machangsangke, ina Chingsui, Chingsui naona, iwui ming P S Ningshok. Arui hāngda khalei maram saikora hi khangaraiva ngaraichā samra, ila iramwui condition hāngke. Ina SMDC convener zingkum tharā shikadalei. Hiwui problems hi local wui mi zangdalei, iwui iramwui condition khui. Kala hili local wui social workers bingla zangdalei. Phākhamana da atam chitharan ithum state level la pai, district level la pai, thakda maungshungpai, ungshungpai hi ithum local zangi kaji iwui proof na, ina zingkum tharā experience sārā kahaili. Kathākhala jiakha arui 2014 zingkum chili ojā chiko haimisaiya. Katamnao shākha lang leisāna. Chieina athum katongali joining hi khuikhuli miphalungra jihaoda athumli Ukhrul hili station sākhangasakna. Kaikhanava ramli marāngai kanda, marāngaimada shongfawui problem hithai. Kaja khalattana kahāngpava iva aphei apāng kazai kajiwui excuse sālaga ngalāngda chili report sālaga utilize ngalāngda order khuiphungakha kharāla zangpamei. Hi mik eina theichao kahaina. Chieina ithum Tangkhulnao zangpamei kachungava, Tampao eina kāya. Chieina Tangkhulnao khalattana hithāda, shokda khalei kachungkha leipamei. Kala chiko leikasāwui eina phangā, phangā leikasāwui eina mati, mati leikasāwui eina khani, arui arui hi iram high school hili, khanimang haimida khaleina. Ava achongtang changla kathum leikasāna, akha vākhuiluiya, akhapa ngalāngda transfer shokli kahaina. Chieina iram school wui aming hi aruila ojā phangā leikasāna. Kha check sākhangai chitharan, khani hiva North Assam-li, akhava Tashali da da da. Iram high school wuili aming hi zanglaga, school khangateili posting vālaga, ngareoda khalei kachungkha leipapamei. Chieina hithā hi theilaga, achalongnaona hithāda machuklaga, thāda khararchan sāvāhaosi chiva, ot mangākhuisi chiva, chipa hi ithumla kachungkha appreciate sāya. Kala school building 2014 li RMSA wui eina 70, 50 lakhs kathāwui eina sākakhami building khamathā leilala, ojā makhaleiwui vang. Katamnao shākha langwui eina 80, 70, 50, 60. Aruiva, Anganwadi mazangla 24, Anganwadi group zangakha 30, 40 plus li leidalei. Chieina ojā khaninali train sāda khalei hi, mashapmara jihaokida, khare khare kumla ithum local na khanglaga ojā private na phākasang. Da makhangmana. Hi iramwui condition na. Kala hili sākam dai khapava, ithumwui SSA wui eina midday meal samphangda khalei, cook leidalei, kala chili kitchen leidalei, hi kitchen la ithumwui fund hi finance bill na kupsanghao. Agency va local mina, chieina office li kaphā chitharan finance bill kuphaira. Daram local khalattana ngazeklu, ngachamkhuilu. Kaji hi kathāhaosi khala kaji problem hila kachungkha leipam. Ithumwui iramwui eina tangda toilet la no khangatei katonga hithāda infrastructure hi nil leidalei. Kala hili, High school matik chālāk kahaiya teachers quarter haimi phalungra da 2022 li hi order leikahaina. Haophok haida aruila paralyze sālada leidalei. What in makhalei? 45 lakhs something chiwui teachers quarter hi aruila amamam phākhui leidalei. Agency la khipākhala matheimana, chieina ZEO wui eina ithumwui engineering se RMSA vāshungda kaphā tharan amiva ishi Tangkhulnao sāsai. Chieina hithā apong kachungkha hi ithumwui local mi zangda hi iva SRKL kala ithumwui educated person hili ithum social worker bing, ami khararbing chungzangda leira. Hipa hi local issue hi kachungkha problem leidalei. As a whole ithumwui longli problem kachungkha leidalei. Longnao chi main da kachichāwui local li problem leida khalei hi infrastructure wui lunglila kachungkha hi manai kharomhaida iya ningyāng maunglākmana. Kala school building 10 rooms RCC na contract sākhamidalei. Arui government wui order liva electrified mi phalungra ji. Aruila electrified masāmina. Every election athumna generator khuirālaga temporary thāda chi rākuppai kaphung hao. Aruila ithumwui tuition mida khalei ngathor ngazin hi school li mida khaleina. Chieina hipa hi government shong nganākha achongda ina ZEO office vālaga khangahān chitharan hipa hi electrify lei phalungra, kala hi mathālāk report sā phalungra kajipa hila leipapamei. Chieina ithumwui alungli vātda khalei kachungkha hi toilet vātdalei, khavāt maningmana, iramwui condition, kitchen, toilet, kala teachers quarter chilala scheme proposal va leihailaga, order leihailaga, sāhunhailaga, complete va sāmila final bill kathāwui process leida khaleipa hi ithum ningyāng maunglākmada, aja iramwui local Chingsui hiwui condition eina, atam machuklaga SMDC member sāda chi mapenlākmada, ithumwui aja longnaowui lungli process paikhavai vang da theingasung khavai hi thāda hāngsang kahaina, ningshihaira. Ningshihaira, Chingsuiwui eina report mikahai chiwui vang, kha kateiwui representatives bingli atam midalei, atam kha khuimilu. Khayāshi kapaiya moderator na atam khami vang ningshilāka, i Kachaophungwui einana, Aided School wui headmistress na. Kha athang ojā akhana kahāng thāda, raikhon raikhakwui vang einala, kala quarter la maleimana, chili vāpamlaga ramshom kathar somra jihaokida, ram chili ishi assistant inina ngasanlaga school makhalei hi maphāphalungmara, achāva khunala ngachonpai, kha ininala katamnaobing hi class 2 kāhaiakha 2 eina tangda mang sāthuihaokida khangateili vātamthuihao. Chithāsai chilala inina shoklaga ini school hi inina semsa da ajakum hi kathar semhaira, bench la, desk, table la, chowki la, katonga hi inina pheisā shoklaga inina ajakumva ngarānsanghaira, kha raikhon raikhakwui vang einala chivak chiliva extreme corner sāthuihaida mapamlengthuwa. Da mi kakāliva student hi 26 eina mi kāhaidalei. Ningshihaira. Hentang hok. Ningshinaira. Ringphālāk kahai pao ngasālei, ojāna contribute sālaga school semmida khalei chi history li create leira. Ishi Tangkhulli ina kashāli. Ya, next atam khuimi mansai. School kha kharābing complete masārangsai ya, chiliak. Khayāshi hingya, moderator na atam khuimi vang ningshi, ina K Langli Primary School wui einana. Iwuilila athang kahāng thāda infrastructure hi vātshon papamei. Achakum facilities jiakha achakum 2023 or 22 wui maintenance kathā, conversion kathā khaung hi district khangateiva samphangserlaga ishi Kamjong area va masamphangmakho, hithāda check kasā misangngai. Kala ina kasak kathei akhava, uniform hi chāda mamimana kajiva atam makachā akha, kala size makachā akha, da chili problem rākashok papamei. Kakhaneli lairik jiakha lairik hila, iwui school li khareliva naoshinao hi 17 hi mathālāk eina present sākasāna. Government wui lairik hi singakha ithumva matamra kaji vā kaji, private school wui lairik eina tamsei kaji da khare kumva ina losangmichinga, lomichinga, exercise book la mavātmi papamana. Kha chikumva teosangmeihaira. Thāda teosangmei kahai kaji chi, thāda chikathāwui problem la zanghaoka, dala phaninga. Chieina hāngngaipana, uniform kathā hi in cash, in kind eina mamila, in cash eina mishi kaja, chikathā manage sāpaimeinika dala phaninga. Lairikwuila chithāda mingasakngai kaji. Kha hi ithum consultation meeting li kahāng sāli, ithumwui center wui eina khungnei jihaokida, hi masāpaimana chi shonhaowa. Kha ina thāda mathālāk eina machukakha, lairik kathā hila kachungana ichā school wui tamkhangai china tamlaga, stock kahai thādala theiya lairik hi, da chila pheisā papamei. Pheisā eina manage sāsi chi kommeira dala phaninga. Athang kahāng thāda, ojābing hi shortage zatserhaira. Khiwuivang jiakha 2010 wui eina TBC mangahotmana. Aja rāshungda ojā hi recruitment 14 years va mangahothura. Chieina khangatei school lila overstaff makathei thāiya. Hi ADC na mathālāk eina manage sālaga, ngazanlāk eina leida khaleina. Chiakha area wise eina yanglaga, DKS bingna thāda offer sāngaroklaga, teomeikha contribute ithumnala sāshoklaga ojā hila thāda manage sāvāmishi chi kathāra kajila machukngaiya. Ojāva shortage zatphunghaina, chi katongana katheina. 2010 wui eina mangahotlākranga. Kathi kasār tarākha shokhaira, pension tarākha shokhaira, chiwuivang eina ojā hi tarākha ngazansangda lei. Arui hi iwui school li ojā mati leiya. Kala katamnao hiva chungda maleithura. 29 va enrollment sāya, kha tharuk shini himangna permanent thāda school li attend sāda khalei chi, chithāda khaleina. Da ningshihaira Samburom, hithāda aja hithāda ngahotkhami thāda, thāda marak marakli hikathā consultation meeting hiva leingasakngaiya, laga ithum khokha sāda semkasei kaji hi hāngngaina, ningshihaira. Ningshinaira, ningshihaira. Kateila tamkhuimi fulo. Khawui eina rāda khalei katongali atamva mayāvanava, minimum mayāva khuingasakngai jina wo. Kajiwui khawui kashok kazang chi hāngmi khavai. Mapairang chithāya thang rāda khalei list li yangkhava, school or khawui, SMDC or khawui kathānabingla or maningakha school wui. Report mamirang kaji zangda khalei thākha khuimilu atam. Asham ithum discuss kasāli, naoda ithum ot sāvā khavaili, kashok kazang hi theipai khavai. Paikahaina jihaosila thākha, kathā. Arui chi tharā mangi chi, list liva kachungmeida rākahai zatna. Hi SRKL executives bingwui vangla darkar sā jina information hi. Chiwui vang eina nathumli request sāda khaleina hi, kala special sālāk eina atam hi khami kasāna. Thākha report makhamibing hi fine pa eina khuihaosa ashama. Khabing chi ili list mirā sāli na pāshokmira. Fine pa chi khamong shunghaolu, fine mirā eina tangda mashoksangra thākha. Alright, ningshire, arui khabingwui eina report kakhui chi machukvākhava, wukhananglāka yang, ringshilāka. Kha akhali school na dava leimeilaga ojāva mamirar, kala pamkhavai eina tangdala provide masāmirar, wukhananglāka, ringshilāka. India wui constitution liva fundamental rights akha sāda mihai, laga ithum samphangranva mami. Hi ithum katonga ngarangrumki kajina. Chieina aja issue hi theingarok haida phaira, ithum katongawui vang, khuikhangasaka, mik rakkhangasaka, akha ngasāngasaksa. Arui hi, arui presentation mikahai chili ngasunlaga, ishi rāzangkahaiya mibingwui eina teomeida ithum feedback, concern share sākhavai, kala ishi Sambur area li wortamrin hi hithāda zatvāngasakngai, hithākha maphāmeimarala kaji hāngsangrokkhavaiwui atam khuikākhavai sāsa. Aruila without any order maleila kachikathāna atam khuingai chi maron maronda khuikhavai sāsa. Athang hāngkahai ojā ngarābing nathumla hāngluipaira. Arui hipa hiva kachangkhat aja meeting chi arui hiwuili shokki kajina. Ajawui purpose chi hina. Chieina nathumna atam maron maronda kha khuimilu, kala ithum ashama last li hithāsa kaji chi solution chi akha vātākhavai sāsa. Nathumna atam maron maronda kha khuimilu. Kashap eina sāpaikha hili kha shokmilu. Masākapaibingna kaja apamli khanganingkāmilu, mic chi chili ngaranmira sāka. Atam khuimi mamanlu. Moderator na. Moderator na atam khami vang ningshida lei. Hili rāzangda khaleiya school headmaster bing, headmistress bing, khuiwui eina rāda khalei awungabing, SMDC bing, kala ishi SRK wui kathāna, Zingshowui, Samburwui eina rāda khalei phungvabing, Shanao Longwui, nathum saikorali iwui khayākashi mida lei, kala iwui ringkaphā salam mida lei. Arui ithumna hunnakha ngasankahai hili athang ishi SRK wui president eina haophoklaga moderator na kahāng ithumwui kaphaning chi ngaraichaida zatkhavai, athangwui eina hāngngarok haira, ithum akha eina akha kharangngaroklaga, akha eina akha ithum yetngaroklaga kasāpa maningla, ithum shimkhur akhawui kashi kaphā, kasak kapai chi katonga hāngngaroklaga, kathāda semvāosi khala kaji mirin eina ithum sākhavai sāsa da athang haokaphok eina haophok haoda, ara chiwui mong zatda lei, chithāda sāsa kaji eina zatda khaleina. Chieina ithum hili, ali ina zakshida hāngkhuira, o, awui khayon phalunga kaji shong maningla, ithum kaphā semkhavaiwui eina sāda khaleina. Hithāda education wui consultative meeting organize sāmida khalei ishi SRK wui kathānbingli appreciate sāya, ningshi phongshokshida lei. Ina ithum, arui ithum mi tarākha hāngngarok haira, kazāt chi theingarok haina, kazāt chi ngaruiserda lei, kha chili ara kathāda sākaphāra khala chi solution chi ara kaphā atam rākahaina. Da chi yaruina kaphā chili phāpaimeikhavai thuikahaiwui experience li kashika experience chi hāngngaida ina thālāk eina rānganingkahaimana. Khareiwui thuikahaiwui khararchan kashika ina khila phaiungngaiya. TKS wui azingli thuikahaiya late 90s chang, 2090 wui katang shong kala 2000 haokaphok atam chili education TKS na thānda Tangkhulli education breakthrough da akha project sālaga panglāk eina honnāda. Ithumwui Tangkhulli leida khalei school katong hi ZU wui azingli pai, council wui azingli pai, school mathāda kāngasak phalungra kaji shakchangda honnālaga seminar workshop tarākha sāda, Ukhrulli tarākha sāi, ithum chili leihairasai chang. Chieina arui chili ithum involvement rākasāwui experience chi kateowa share sāngai jina. Panglāk eina sāda school li khu chili mangpam sāpaimara, khipā school makākhala, chi action khuira da, SMDC bingli hokhuilaga, meeting sārumlaga, alungpa shi zangzangda sālaga, hipa hi kachāng hiyak makāthura, hipa hi marāthura kaji report mingaroklaga, NSCN WTR li, region office li vālaga, undertaking na sālaga, agreement vāsālaga warning jira. Chiwui thili makāluikha, ara nawui kachāng chapkhui fine, tolop helap kaji hi, pay helap kaji hi, shakchangda honnāra haira da, involvement lei, i mashā zangrasai chang. Chili arui ishiwui moderator, tao Sorinthan, iva tao jira chang. Ashāvā, ithum hi, ishi SRK wui president sāsāda, iwui mamangwui, kala ina sā, laga iwui thili ashāvāna sāda, iwui ngasotnao khani hi kānthuikahaina, maleithura. Ithum chi TKS li ngasolaga, chithāda sāsaiwo. Thāda, chithāda panglāk eina sālala, kum mati phangā honnālaga, Tangkhulwui education hili khangachei tarākha matheirarmada. Result impact chi maleithu jinawo. Chieina hi maphāthura da, chithāda panglāk eina kasāpa shi chi ngasāmkahainawo. Ngasāmthuihaowa. Kala chithāda hotkhanao chili, chiwui shakchangda ithum pressure khami chili, phonda zakashipa jira. Zakashiwui impact na khikhala jiakha, Meiteiwui ojābing, chang, arui Meitei akhalam zangthura de, shimkhur khararchan sāsa kajina, chang, kashi kaphā akhari kharar katongda hāngrok haora ishi. Phākhavai khi sāsi leipa chi, chili focus sāsa kajina. Meitei ojābing, maths ojā, science ojābing hi, posting, transfer sāda sārao de. Ithum Tangkhul ngaleili, Meitei ojā hi, teokhangai teo ara Meitei ojā matheiluimade. Katongda shimān thuihaowa. Chieina education breakthrough da panglan sākasā chi, chila maungtārarmana kajipa chi experience hāngkhangaina. Chithāda sāda ara ishina, ina arui hili nganingda, ishina, ishi yaruina machuk kapaiva sāpaisa jiya. Ojā tarākha rāsa ji, phāra da phaningsā jina. Ojā hi machungthura, chang. Kha school katong kam sāvā jiakha 28, 29 school leida khaleina, chi category khani kathum eina tāluihaoda school chi. Chieina chiwui eina ojā va rāsāra jiva phāmeikhara, kha marārāthura, kala khawui SMDC bingla rāsāra ji phāra, chi marārāthura, thālala, hi rāda khaleibing hina, ithum kazātva ngaraihaoda, kathā sākaphāra khala jipa chi, mathāda machukvākhavai chi, chi hotnathuihaosa, ishiwui hi, arui infrastructure makapai, government na masāmi kharar makhalei kaji hi hāng, katong hāngrok haira. Arui ngalāngda solution makhuirārarmara. Thālala, makhuirārarmara da thaosi majimana. Kathāda maleisālala leikhavai, kathāda hotnara, apong akha machuksa. Maleisālala ithum level eina, village level eina, khu level eina kathāda ngarānkhuilaga ithum kateokhala kathāda run sāpaira khala jipa chila machuksa, iva chithāda hāngngaiya. Ithumwui hi ZEO wui azingli, ishi Samulong hili high school tharuk leida. Junior school kasāng harai, high school upgrade sāmi sāraira. Athang report khangana sangmaira chang. Ojā high school na kajimana, ojā phangā posting. Chiwuili mati, kathum, khani da tāmamān kashimānki jihaira. Chikathāna, chikathā sārmana chang. High school tharuk leida lei. Ara, chieina primary school kha leida lei, primary school da leikapda lei, primary school jiakha ara chi council wui azingli. Kala ZEO wui azingli aided school kajipa chi leida lei, athang report khanganāla samphanghaira. Aided school wui maningla school le school dala leiluida. Ara chila shimānrāda lei chang. School le school da school makhalei pamli da, school le school dala ngavāmira. Chieina malei phut kajili, athang ishi Langkhiao ngana kahāng thāda, EGS dala namphu eina shokhamila ngavai. Kha chila ot masāla thāda zatthuihaira. Chithāhaoda ina kaphaningli, council wui school pa hiva ithum positively ithum semkhuipai da iva hāngngai. Council school hiva ishi council headmaster khani kathum zangda lei, athumna theimeida khaleina. Council school akhali ojāwui strength hi mi shini, ojā shini shini ngarinlaga leida lei. Chieina ara katamnao khalei apam chiliva shini or shinila lāngda hairar kaji hi athum chi arrange sāpamda lei. Chang, in example, ithum phaptāmeikhavai hāngkei, i khayangna. I SMDC li zangngai, kha SMDC wui report eina marāmana iva chang, chiwui eina marāngaimana, kha iva SRK lila, i advisor akhali zangwo, chieina SRK wui side eina thāda matuingai china. Chieina iram hi primary school council, chieina primary school jilaga 2015 li primary school ji upper primary da mi school phangā upgrade sāmida. Chili zangngai, 2015 li. Chithāda upper primary jihaida ara class 8 kāthuihaira. Class 8 kāhaoda, katamnao leihaoda, ojā tharāda khani haida lei. Iram chang. Chieina katamnao khalei apam chiliva ojā chihorāmishappai, chihorāpai kaji chiva, hiwui AIDI chili ithumna atam atam samphanghaida, iwui experience la share sāngai china. Chivang eina katamnao 30, 40 leikhaleoda ojā mati phangāva haipaihaira. O katamnao chili chungmeida leihaiakha ojā chili chungmeida khayepaihaira. Chithāhaoda ishi Sambui area lila council school leida khalei school bing hili kashap eina da achikumva kum paiki ji kahaina achikum khangasem maningmana ishi hi chang, zingkumva kathā sāsi khala chi plan sāki kajina. Chivang eina kashap eina tangda infrastructure khavātpa chila akhana, chi apong tena machuksa. Chang, ina kathei thākha ishi council school ya zingli building khipākha masāmimana. Iram class 8 eina tangda kāda khalei chi government na building mamimana. I mashā zangda 2006 li PDP program chang, Border Area Development Program wui eina khuilaga, chikhai shim eina, ishi mi kathumna, iramnao kathumna agency khuilaga, chikhai shim eina ungsāhaida leida. Zingkum kakahaira chikhai shim chi. Chili kāda khaleimana. Chieina 2015 li upgrade sāhaira, chieina upgrade sākahaiwui eina ishi ara MLA kahaira, ojā Tipu Gangmei chang, ana CEO sākachang chi. Chiwui upgrade kasāwui chieina three room extension da akhamang rāsāmi, chimang mana council mida khalei chi. Apam khangatei katongli vāsālala, kachungkha chili council wui CEO li hāngsālala aruila ngalāngda building mira da expect masāsa ishi. Kala building mamithuida chili kaphaning kakaipa chila masāsa. Building mikahai school khani kathum leisāra, chi kalam haira da khuilu. Chang, kha building maleisālala, leida khalei chi, available resources chi, chi shichinlaga kathāda ithum kathā sāsi khala jipa chieina focus sāngai jina, iva. Chithāhaoda, kashap eina da ishi council school wui ramrambing chi, kashap eina da ishi katamnao mobilize sāsa. Kamjongli, Ukhrulli, Imphalli vākatam kaji hi, athang hāngrok sāra, i tarākha repeat masāngailuimana chang. Naoshinao chi khavāmang maningla shimkhur eina ngavāhaoda, chili sākazā chi tarākha leihaira, chi mavāluike chang. Chithāhaoda kashap eina da iramli naramli council school khalei apambing hili katamnao chi enrollment mathālāk eina sāhaosa, enrollment mathālāk eina sālaga, ishi school li, ishi primary school li katamnao 30 lei, 40 lei, 50 lei kaji hi enrollment eina ngasoda, chi council li misanglaga, khutakli, chi ishi January li, February li, first week of February li, ngalāngda chi katong sālaga, February wui alung hili, chili CEO li shakzangda ithum katamnao long katong zanglaga, school SMDC, khukhu SMDC zanglaga, chi pressure milaga, katamnao 40 leihaoda, phangā haimiphungra, 50 leihaoda, 60 leihaoda, ojā tharuk haimiphungra chi shakzangda hāngkha, ungkapaiwui apongva leira kajipa chi i hāngngai, chiwui solution kaphāpa chi, council wui chithāda phāpaira kajipa chi iva chi hāngsangngaiya. Ojā kakhina hāngngaira, aruirui quarter maleimana hi, khavā chiva khavā mangmara, chang, ishiwui, hiwui eina ishiwui line khongshong chili, iramwui line khong chili, District Council wui azingli quarter hi ram khani pangli leida lei. Khangateili maleimada leira. Arui katāmei i hokchak kahai i matheimada i nguipa shina jina. Council wui azingli teachers quarter hi malei, mamimana, mamirarmana. Chang, chieina barrack type teachers quarter da Ronila kasāmi, iramli kasāmi. Da quarter khanimang hi ina chi theikhuida lei. Khangatei chi maleisāmara. Chithāhaoda quarter maleimana jihaida, pamkhavai maleimana da ojābingli pamkhavai makhaleiwui eina mathāngasakhaila, kathāda sālaga, khipāshiwui shimli pharā kathā sākhuilaga, kathā rent sākhuilaga, pamngasaksi khala jipa chi, chieina khamachuk chi, chi darkar sāra da i chi hāngngai. Chiwui solution chi council wui chili thāda phārumngaiya. Chieina education pa hili, education pana sākhameina. Education pava aming eina high school upgrade sāhaira kaji manda, ojā phangāmang, ojā phangāna kathāda class 10 run sāra, ojā matina kathāda run sāra. Chithāhaoda hili ojābingna zangda lei chang. Ojābingli, ai, nathum teonahaida nathum run masālu kajipa maningla, ojā phangāmang sālala phangāwui strength chi eina ithum kathāda katamnao 30, 40 li ithumna kathāda ngakhuisi khala jipa chi, chiwui ningpa chi zangsangngai jina. Chiwui ningpa chi zangsangngai. Chieina ithumna hili transfer, ojā arui ZEO azingli hi transfer rāmilu, ojā full strength milu kajipa chi mungshunglākmara. Chiva eight sem na, N sem na honāshonda lei, mungshungda thāmara. Chieina high school akhali ojā tharā leira da expect masāsa. Kala kaphaningna makaisa, makannamana. Kha ojā phangā ranu, tharuk ranu, kateo kachungkhavai kajipa chi, ithum kashap eina honākhavai chi, ithum katamnaona chi role khuilaga, khangatei TKS li ngashilaga sākapai chi, chi honākhavai chi sāsa kajipa chi hāngngaiya. ZEO li yang eina hāngsālala ZEO pangshap maleimana. Ithum nganuilakhava ZEO na ad hoc appointment sāshapda, ZEO da leisāda, arui khila DEO da leisāda, District Education Officer da leisāda, ara District Education Officer maningmada, zonal one haira da. District akhali Imphal shongva zone kathum mati khaida, ZEO 1, 2, 3, 4 da khaida. Kha ithum district li ava haikhami tuimana. Chithāhaida ZEO li pangshap khikha maleirarmana. Kha leida leikahai chi makhuithuimakhavai chang. Kala underutilize kathā chi transform sākhavai chi, chikathā chi hāngmasei. Kala kashap eina da ithum MLA li, minister li ngashilaga, ojā katamnao 50 leida lei, 60 leida lei, high school na. Chivang eina ojā tharukliva shiniliva masuitāmilu kajipa chi, ithum hāngkashap eina da hānglaga khumkhavai kajipa chi, chipa eina honāngasakngai. Chiakha, iwui hi sāngnaoni kachang, thāda hāngpeilāk kajo. Chieina, china high school level na. Kala ZEO azingli aruila aided school da lei fui. Chang, aided school da lei, aided school hi khalei da lei. Aming akha, aming hi da mapāsa, ala leida lei ishi area li. Chithāhaoda aided school hili ojā khanini, kathum, khani, akha da leimada, tarāra maleimada. Chi kha local naona, chang, government na local naoli preference milaga local nao haida khalei da. Chivang eina aided school li ojā khanimang leisālala, kathummang leisālala, akhamang leisālala, ithum kha kachida naoshinaova tharāva leisāra, tharāda phangāva leisāra, chang, even phangāmangla leisāra de. Chithāhaoda phangāmang chi, tharāmang chi, tharāda phangāmang chi, chimang chilila care khuimikhavai, tamchitheikhavai chi, ojā khanimangda, kala katamnaova tharāmangda, tharāda phangāmangda, thāhaoke majila. Inina sākashap chi, ishi kathumna sākashap chi sāra, chieina naoshinaobing class 2 eina tangda basic education hi ngalāngda Ukhrulli class 1 vākatam chi, ngalāngda class 2 chi direct Kamjong khuikhavā chi, chi kasak tarākha rāhaora, chieina chithāda masāsa. Chieina iramnaobing, ishi SMDC bing ngazeklaga, iramnao naoshinao leida khaleibing tharāmang chila, tharāda phangāmang chila enroll katonga sāhaolu, ithumna chi semra kajipa chi, chiwui role chi khuingasakngai jina ojābingli. Kala chiwui role khuikhavai chi, khukhuwui SMDC bing, khuwui eina mi tarākha marāmada lei, kha chi machukngasakngai jina. Chithākha ithum village kachida katamnao tharāda phangā, maga, tharāda phangā, tharā, thumrāda leida khalei katonga sākha ishi mashoilākla. Ishi Sambur hi zingkumva, aruiwui eina semkahai chi zingkumva khamathā haora, mathāda run sākahai chiva 2026 liva mathāmeikharda hithāda mathang mathang step khuikapai chi, chi rālapai kaji hi iwui shitkasangna. Kala schoolless school or EGS kathā problem leida khalei chi, kashap eina ishi SRK na kathālāk khala kaji chi, ground reality chi check sālaga, thākha hi khipāli ngasun kaphāra kaji kathā chi yangkhuilaga chi panglāk eina ot sākhangarok kajipa chi, chi darkar sāra. Chi ishimangna majila, ithum SMDC khu eina ishi katamnao long ngasunkhuilaga, ithum arui hili rāda khalei team hiva, ithum shimkhur akhana, ithum ngasunhaosa, ithum problem katonga theingarok haosa, theingarok kahai kazāt katonga hi ngasunkhuilaga ithum ot sāvāhaosa kajipa chi, chiwui niri eina kasā sāhaoda ithum mangathumlākla chithāda sāvāsa kaji hi, i chi hāngngai. Chieina ngasoda hi open secret na, government liva mamayāmana chang, government liva mamayāmana. Thālala ithum hili hāngrok sāhaira, mangathumrok thura. Substitute haingarokda lei, chang. Substitute haingarokda lei. Substitute haikhangarok hili ithum apamli shokhaina. Substitute haihaowa jihaida, ojā khaniwui vang, ojā khaniwui vang, awungana, chang, awunga kaikhana shokhai ko hi. Mashokrang kajipa maningla shokhaina. Awunga kaikhana, SMDC kaikhana, ojā khani chiliva, ai, thākha sāra khala, iramva katamnaola maleilaga, ashi phangāmangda, tharāmangda, khim thamna da ojā khani chili, thing phangā phangā, tharuk tharuk khuihaira awungapana. Example, chang, shokhaina kashokla, aming makahāng tuina chang. Chieina khuihailaga katamnao tharāmang chiliva mi akhamang haimihaora. Tolopva ojā khaniwui eina khuihaora. Tangkhai awungana shichinhaora, tangkhaili mira. Thāda aming eina run sāda khaleila shokhaina wo. Chieina hikathā hi masākhavai kajipa chi, chi sā, chila ithum machukrumsa kajina. Hikathā hi masāsa, hikathā sāhaiakha kachiwui, kachi education kathāda mathāsangra. Wortam mathāsanglākmara. Ithum alungli aware sāngarokda leiakha kathāda improve sāhaora. Chikathā chila shokhaina, chi masākhavai chi ithum yangroksa kajipa chila hāngngaiya. Chieina ngasoda substitute kaji hili, aruirui iramli ojā tharāda khani leida lei, tharāda khani katonga posting matāmana. Local nao khanimang zanga, ani mashāva kāda lei. Chieina headmaster teaching chākha mazangmana, ungvā ungvā sāi, iramwui BLO la ana sāsāhaoda. Ungvā ungvā sāda aruila school li vāhaida election duty eina vālaga, achi ungzangna pa ja maungzangthura. Chithāhaoda local nao khani china kāya, khangatei chiko, mi chiko chi preinao phangā zang jina. Chang, chili pāngannaola zangfu jina. Da pāngan preivana iramli kathāda kachiwui rāpamra. Quarter va leikahai ko, iramva semkahai ko. Rāpamlu, katonga sāmathāsāla haikahaina, athumna rākahaina, kha mapamramra jikahaila chi. Chang, chieina Tangkhulnao preinao zangfu, chang, chili Meiteinaola zang, chieina pāngannaola zang. Da chithāhaoda tampawui mina kachungkha sāthuikahaila chi. Chiwui eina, naramna pamlu da ngarānhaisālala, ithum maramra jithuikahaila chi. Yoda maramra jiakha thaora. Katamnaova, achakumva 174 leida. I achakumva exact i matheithura da chang. Achakumva i exact number i matheimana kha 150 makāmana da hānga. Iramwui chi chang. Da katamnao 150, almost 200 chili, ojā maleiakha kathāda tamtheihaora. Hi masāpaimara. Nathum pamphalungki kajina chieina, mapamramra. Thākha arrangement kathā sāhaosi khala ji ngazeklaga, cho thākha, nathum mapamramra jiakha, mi kachichāli phāsanghaoga yo, nathum huchi. Kha regular sālāk eina miphalungra ko, jihaoda iram arui zatda khalei hi. Ojā akhali lupā thing chiko, thing chiko khuilaga pamsangda lei. Athum chili pamda khalei, chili full time ot sāda khaleibing chi, thing tharāda khani khamila zanga, thing tharā khamila zanga, chiko khamila zanga, chishat khamila zanga. Chithāda plus minus sālaga, athumna khami katonga chi, ojābingli mishokhailaga, makhangachang chi local na sangfuda lei. Chithāda run sākha, chiwui ojābing chila kateokha, chang, thing chiko mira, thing tharā mira jiakha, Ukhrul wui eina phākhuiungna chi, iramnao saram chimna, iramnao local naola khani kathum mang zangmana. Chungkhamei hi Ukhrul wui eina phākhuina. Chithāhaida amount chi kateokha chākha, ithum phāsanglaga mathālāk run sākapaiwui apongla lei kajipa chi, chila experience chi share sāngai jina. Kachikathā ishi council school kaikhali chang, phāsangngai jida, thing phangā mang miki kaji ojā leida leida. Thing shini, thing tharuk mang leiki, miki kaji leida. Iramla haokaphokli chithāda mamimana, iramla thing phangā, thing tharuk eina phoka, khaleilaga shini kahaowa, atam athishurda chishat kahaowa, chiko, achikum hi chiko kāmana. Thing 9000 achikum kāmana. Chi ojābingva, chi chungna haira mami ram ram, hāngshonda, ithum family lei, ithum problem lei, chili leida khaleibingna preigaharli family leilaga kāda lei, athumla family lei, athumla problem lei papamei. Chieina nathumna khiwui vang eina nathum ara teomeithui kaji, chang, assistant primary teacher bing hi 50 atung zāhaira da, 50, 60, 70 zāhaira da, thākha akhum phangā sālaga akhum akha kathāda mamira thu nathum. Thākha nathum rāpamano kaji ithumva takda lei, kha athumli kharang rolaga thānhaosi kaji machimana, kha maram chi chālaga ithum thāda ngazekda lei. Chithāhaida, kachikathā ithumwui samphangwui alungli mi substitute phāsangra jisālala, ithum ojābingwui eina, ojābingnava khipākha laolāk eina mamingaimana, chithālala maram chālāk eina khuingaroksa kajipa chi, chila hāngngai. Thing phangā mang ojā phāda na kali samphangra? Iramwui ojā thing phangāli phāda khipā masamphangra da. Chieina ara kashap eina tangda ithum hi uniformity khalei mong eina, council wui lapai, education wui lapai, ojā phākasang substitute bing kaji hi private ojā akhali khami hi thing tharā thing tharāva khuilaga mingayi haira da. Thing tharā hi mamithura jiakha under employment sāda leilaga athum graduate kuphailaga, athum 10+2 kuphailaga, laga thing shini mang eina sālu, thing tharuk mang eina sālu. Thākha chukalina chongmei haira yo, a B khalat maleilagava, a graduate kuphailaga, ngalāngkaphei chukali sāda khaleibingva, thing chishat samphang, thing tharā samphangda leilaga. Chieina athumlila underestimate masākhavai chi, underestimate masāngasakngaimana, SMDC bingna chi machuksangngai, kala ojā mishoda khaleibinglila chi machuksangngai jina. Teonao mamipaimara, 60 enjoy sālaga, 50 enjoy sālaga thāda thing tharā makhaimira jikhala. Thākha mamatuisa, na rāpamshoklu kajipa chi, chi ungtāki jina. Chieina ithum chithāda khayei khuilaga, ojā ishi arui rāda khalei ojābing chi, ojā rāda khaleibingli khayākashi mida lei, ishi samphangnao makhaningna zangda lei, nathum ning sangnai eina honāmida khalei chiwui vangla ningkashi miluishitda lei. Chithāda honārumlaga, nathum zang, khawui mi zang, katamnao long zangda ngasunkhuilaga, ithum hi apong chi, phākhavai apong chi semlāksi kajiva ithum mashoilākla zingumava, kha kachida katamnao 30, 40, 50, 60 da leingaroklaga vāhaosa kaji, education wui eina ngakhunkhavai ngakhunkhuisa, council wui eina ngakhunkhavai ngakhunkhuilaga school chi zingumava mashoilākla mathākhamei step akhava khuirāpaira kajipa chi iva shitsanga, kala chithāda sāvāsa kaji phāmarāowa kajipa chi iwui recommendation eina ngasoda iwui experience chi atam kasāngda hāngngaira, i chieina tangsā ningshinaira. Ningshinaira, ishiwui former president na kashok kazang mathālāk eina concern leilāk eina share sāmikahai chiwui vang. Arui hi, hiwui session hi kupsanglāksa, laga refreshments chi khuinaosa, alungli khikhala sāpaishina chieina, kachikathāna atam chi khuingai leilakhava khanganing kāmilu, mic mika or hili kha shokmilu, laga ishi maram maramda zattākhavai sāsa. Moderator na atam khami vang ningshinaira, lingningaoka. Iva headmistress la maningmana, SMDC la convener la maningmana kha, iramwui report hi thāda samphanghaoda, thāda share sāngaida nathumli chitheikhangaina chieina. Iram hi atam akhaliva Ojā Alfred na school hi samphangwui vangda lingkakhami atam chiliva iram hi katamnao shāmati shikha leikasāna. Chili thāda mathālāk eina ojābingla qualified sālāk kahai ojābing phāsangmilaga school chi mathālāk eina run sāsai. Chiwui thili school chi khikhala khangateili khuivāhaira jihaokida chi ngasāmai sālala, iramna mangasāmla iramwui school chiva aruila Mapum High School da run sādalei. Chieina iramwui school hili aruichang hi katamnao 60 leidalei. Chi 60 khalei chili iramli sanction post hi phangā lei. Chieina sanction post phangā khalei hi athumwui khipākha marāmana, kha thālala substitute haira da athumna substitute pa hi iramnaobingli phāsanglaga athumna school hi mathālāk eina run sāda lei. Arui arui hi ojā hi shini leida lei. Chithāda iramwui kashi report chi sāda mingaida hāngkachithei sāna, ningshire. Ningshire. Kateinala atam kha khuimilu. Ishi thāda pamshon machirar mara. Chiwuida aja pamda khalei hi opportunity hi mathālāk eina khuilaga ithum share sāngaroksa. Ishi mi maleiluimala? Machuk mamanda leilaga, ila iramwui report mihaora thākha. Iram Chatri Khullen hi high school eina leida leiya. Headmaster in charge hi kalam hailāk eina iramnao sākahaina. Iram Chatri khunaona kha sālala, iramnao sāhaoda ana mathālāk eina yangsanglaga, arui arui hi ojā azanglaga, teaching staff hi ashi kachangkhatta ithumwui Tangkhulnao makhaning community katei tampakwui mi mati zanga. Ashi mati hila iramlila marāpapamda leimana. Ashi matiwui mahut sāda mati zangda leiya. Headmaster chi zang kala avā avābingna ojā khanganaowa. Avā avābingna collect sālaga ojāpawui tolop mijilaga khanganaoda leiya. Kala ningkalāk eina iramwui school mother, school mother hila iramnao sāhaokida ana awui nao akha kāmingasakda ashi, oh, chi iram headmaster in charge. Arui cham raira, ana report chi milāk oron thākha, kashakha ngasāmkhuilaga na ina misā china marāsākha da, ana mihaora kashakha leilaga. Arui ithumna discuss sāda khaleipa chi, arui ithum kathākha solution chi kathāda khina phāmeira kajipa chi, atam khuingasakngai kajipa chi, matailāk eina, nathum kachikathāna hānghailaga kha hāngsangmilu cho. Okay, maleilui jithaiya. Ojā Sterling Zingkhaina ishi Chatri Khullenwui report chi khami mihaorun thākha, nawui hina last sāhaosa. I hui yaruina kapheomila. Arui i hi ramli ojā ishi hi maleimada BA lon ina sāsini. Chieina ara electoral wui, aruihonwui khila sālei do. Data chi ishi apps milaga chili khila sāsangsā ram oi khani wom tham dum sāpemra da. Chi namphu namphaina da kupsangvai da. Chi sāthuikahaina ho. Ina kapheomila. Arui ila iwui amingna Sterling Zingkhai hoi, yarui Chatrik High School li ina headmaster in charge sāda khaleina. Ishi hi ojā hi arui government haimida khalei hi i zanglaga ishi ojā phangā haimida lei. Phangā haimida khalei chili ishi imang leida khalei sāna, ojā mati chi marāmana, khanina Meiteinao, akhana Panganna, akhana ishiwui khare MLA sāsā ojā Wungno Shang, Keishing shiwui akto, shiwui aprevana da Khongjainao rā shiva, Guwahati li permanent pammi jida mungmana thāda. Chieina ishi hi ojā kachangkhatta imang china, kha ishi ojā i zanglaga ishiwui substitute kasābing zanglaga ishi ojā shinina manage sāda lei arui hi yang. Class hi kachangkhatta ishi high school na kha class hi aruirui class 7 eina tangda khaleina. Katamnao hi 50 kanakha ishi leida lei katamnao hi arui yang. Chieina class va mathālāk eina thāda khuida khalei kasāna. Kha ithum hi mai, government na mathāda mayangsangmithu kada atam kachivali ithum hi darkar khavāt kachungkha leilākda lei thāda. Chieina chi khila sākhavai da ojāla class la khui, office shongla yongda i hi, kalang kalang sālāk eina ot sāzatda aja hila chivang thāda zatda khalei kasāna aja va rā, class khuisāki kajina aruila yang. Kha ina hishong hi government ishi office hi KM office Imphal li haokida, chilila hall li jida, achon thangna khani kathum chi katālaga chi office ot kupsang kilaga, chithāda zatda khalei sāna, arui hi ishi chithāda leida lei, ishi khila sāda khalei. Chieina, mai, ina ishiwui katamnao longbingli, hithāda nathumna organize sāmida khalei theilaga ningshi yang. Ithum hi mataimeikharda ithumwui area li ngazanlāk kahai area na. Chieina ithum thāda samphangda initiative khuilaga thāda mathāmeikharda iva ithumwui kashok zang hi yangsang, mathāmeikharda yangsangmisangngai, government li pressure milaga ithum ojā vāda khalei or ithumwui thāda kazāvā, zāvākida khalei atam tharan nathumna mataimeida ot sālaga government li khila sālaga ithum ot sāngarumngai chi hāngngai. Ishi school hi ithum East area liva rarmeikap kaji school akha sālapai da phaninga. 1956 li establish sākahaina, yang. 1956 li establish sākahai school ko. Laga aruila government na shimna mathāda masāmila, aruila school la maleila pamda khaleina. Kharelaga alungpashina athumwui ngin khavaida shim kateoteona sākhuilaga chili khila sālaga leida khalei, chili school kāda khalei sāna yang. Thāda totally neglect sālaga leida khaleina. Chieina ithum, nathumnala government lila pressure milaga ithumwui vāda khalei chi khila sāmi khavai chi sāngasakngai yang. Ithum masātheilāk sālala, ithum best hotnalaga, ila zingkum thāda ojā hi kharewui eina private school li ojā sāraida, best hotnalaga, ithum school la mathālāk eina run sālākda lei, thāda nathumna marakhali iva atam phāsi chiva, visit la sāngasakngai, school chi kathā leilei chi nathumna rālaga, hithālāk lei kho, chi first hand rātheilaga ithum khila sāngasakngai kho, yang. Ena thāda atamla maleithuda ishiwui hi eina tong kathāda yang. Atam sāngda khuira kho, ningshira. Ningshinaira. Arui china report khamiwui khangachang sāhaosei thākha, ishi kateila hāngkhavai maleilui jithāya. Ara program hi ngachang sangmamānvai sāhaosei. Ishi consultative meeting, arui kashak report khami chila a part of the consultative meeting na, kala chili kachichāwui concern la share sākahaina. Chieina hi ithumna discuss sākahai hi ina summarize sālaga hithāda conclude sāmingaida lei. Ithumwui apam hili athang hāngkahai thāda issues hi ngaraichāserda lei. Kala issues main khani hi infrastructure khavāt eina ojā khavāt hina ngasāda lei. Hi ngasāda khani hili athang ishi former president na hāngkahai thāda infrastructure eina ojā mataikasang kaji hi ithumwui Manipur state wui condition li leiakhava hi immediate solution marākapaiwui mong eina thāda leida lei. Ithumwui issues face sāda khalei chungnaokida, kala government nala ithumwui wortam worshim hili ningsangda mayangsangkhami thādala theida leihaokida, ngalāngda ojā hi kachangkhatta high school akha hili total staff khalei kaji 19 na, education department li 19 staffs leiranna, kha arui iramwui kahāng thāda ashi phangā mang leida khaleina yang. Da chi kathāda run sāhaora high school akha. Kala vātda khalei hi staff shortage hi in terms of thousands eina leida khaleina, whole of Manipur hi yang. Da chi recruitment la maksāla sāngaira chila report la mida leiya. Kala ithumwui school semda khalei, infrastructure semda khalei hili, ina katheili, iwui observation na, nguisākha pheomilu. Kachungkha hi contractors bing hi ithumwui ming sāphapamser sāmara Tangkhulnao. Kha athumna school upgrade sāmikhavai da kasem hi kachungkha hi ithumwui khabing zangzanglaga contract chi sālaga pheisā taikhuikhavai vākpa mang hotnaowa da, da iya machukngai. Maram pava school na da khuilaga saklāk eina kasā chi akha matheimana. Makangda vāda khalei chi akha matheimana. Kala ithumwui school mang poda khalei hila masāngasakngaimana. School mang pokhuilaga ojā maleikhala makana. Yang chieina, hi khani hi chotlāk eina theida khalei thāda leida leiya. Arui hili ina akha hithāda suggest sāngaida lei, issue hi conclude sāpaimeikhavai vang. Ara ithumna issues leida khalei, ithumna ngarumlaga kathāda issues bing hi, immediate solutions bing hi kathāda ithumna solve sāpaira khala kaji pa hi machuksāngasakngai. Long term chiva of course chila machuksa. Kha arui ithumna discuss sākahaiwui alung chili hithāda ithum sāpaida lei. Wortam kaji hi ithum katongawui responsibility akha sāda khuingai. Khawui responsibility hakmeithuida theida lei. Athang kachaophungwui kahāng chi inspiring sālākda lei. Ojā khani mang khalei china pheisā shoklaga school semmei kaji chi kayākha khamathā ot sakla kajina. Ithumwui school ram kaikhali, ithum kachungkha china vai hi government mangli depend sākahaina ithumna. Government na rāsemmihaoranu, government na ojā chi chihorāhaoranu da. Ithumna sāran masāran, ithumna sāran makasā chunghaowa te. Ithum hi proactive masāthuwa te kajipa hi ina shānkhuida lei. Ithumwui athang haophokli hāngkahai thāda, arui kaikhanala hāngleifai, ishi sambunao ngazanlāka da. Ithum khalattana ngazankhuida lei, maidei da lei iya, challenge sāngai ko. Ithumna theiran, theitheilaga ignore sākahai kachungkha leihaowa te. School khamong chi tekhaila. Chikhai akha tekhai ko, kha chithāda yangpamhaina ithum mo. Mi akhana phat semsangmihaikha katek chi solve sākahaina. Tara longsangda khalei hi nala mathā malei chieina, kha sāla longsangda leida yangkahaina wo, yorpak singkha, chat makhok, makhuithuikhami, ithumwui ramlila chikathā leihaowa te da iya shānkhui. Responsibility hi ngaraichāda khuingasakngai, khawui, katamnao longwui, shanao longwui, church wui, ithum katongwui worship na da khuingasakngai. Worship leida khalei hi. Maramva chili nawui naongarā, iwui naongarā, iwui ramnao, nawui ramnao, nawui members bing tamda khaleina. Chieina hipa hi, ithum katongna responsibility khuisi chiva. Athang quarter, teachers quarter maleimana kaji chi. I think this is very much solvable. Athang ishi former president na kahāng thāda, ojā rāngayinkhavai, khareli ishāwo, ishāvāwui avāla headmaster sāsai iramli. Meitei ojā akha hi ishāwo shimli rāpamdei. Thāda rāpamlākmana. Shimkhur thā rāpammei room akha chi kāmilaga ya. Kha china ningsangakha, kha china ningsangakha, katamnao long china ningsangakha, shanao long china ningsangakha, ngarumlaga shim mapamla leida khaleila, or shim akha construct sālagala sākapa apong leisāmarao da khui. Ithumwui athang haophokli hāngkahai thāda, collective effort kaji darkar sāi. Ithum katongna, mi akhamangna sāki kaji mashapmana. Church wui budget li wortamwui kayākha zangsānikhala, khawui budget li wortamwui vangda kayākha zangsānikhala, ithum kum kachidawui leida khaleili. Katamnao longwuili, shanao longwuili, women society wuili, worship wui, katamnaowui kajiwui budget kayākha zangsānikhala. Ithum chi challenging sālāk kahai atamna, darkar kachungkha lei, kha ithumna worship, wortam hi sakta khuileiakhava, hi sāpai da khui. Katamnaobingli example sāda matamrarla leida khalei kachungkha leida leiya. Lairikva themlaga church na sponsor sāmipaisāla honthei, katamnao longna sāmisāla honthei, sponsor phākhuilaga, khana sponsor sāmipaila honthei. Rooms bing chi, community hall kathāli ithum kathāda khi extra shichinpai. Ithum apong hi phaningkhuingasakngai. Ithumwuili sakta khalei akha ina athang haophokli ithum khalattana ngazankhuida khalei de kaji hi. Kathānabing, or ithumli yangsangda khalei departments bingna ithumli advantage kakhui khikhala jiakhava, ithum ignorance li advantage kakhuina. Ithumna matheikhavā, matheila pamda khaleili, athumna advantage khui. Chieina ithumna theitheilaga pamda khalei advantage khuimeiluikahaina. Proactive sāra ithum, ithumna kayākha, kha kayākhana ojā mapaithura da protest sāhaira. Kha kayākhana media li sanghaira, ishiwui school hithāda leida leida ama kapkhuilaga, video kapkhuilaga sanghaira. Katamnao kayākhana sāsāhaira. Ithumwui mashun rights chi hithāda ngarar phalungrali. Ithumwui arui darkar kasā athishurda share sāda khaleina. Kachangkhatta, of course, government departments bingna sāmiran chi sāmiphalungki kajina. Masāmithukida leida khaleili, ithumna malung kachāng chi machitheithuhaida. Ai makhaleina da kasā pamthuihaowa da. MGNREGS wui fund khukatongli ungda lei yang. Worship wui vang, school wui vang, school compound li school wui vangda kayākha MGNREGS eina ot sāhairakhala. Chi khawui vang ko, school li kasā chi, worship vang kasā chi. Instead, ithumna lemon grass plantation pa work program li sangda lei. School li toilet akha sangpai, example, nala sempai sangpai. School li katamnaobing comfortable sālāk eina zangkapai, ithum sāpaisa. Ramrambing ithum thukmeida machukpaisa. Katamnao longbingna athang hāngkahai thāda school chi visit vāsālaga school li khi vātda lei chi ithum sāpaisa. Ina achonthang cham. Iramwui katamnao longwui akha hānghaoka, iram sāda kahāng nei machimihailu. Kha hi mathālāka. President da thālaga school li kālaga katamnaobing kuisam kachapmiya. Kui kapheomiya, pheivang kapheomiya, parmikor kachapmiya. This very little thing, hikathā matter sāya. Concern leida lei kaji, kaji theina. Lan lakh lakh shok, crore crore kashok china maningmana. Quality of education chi chili lei. Worship school khamathā tekmateilāk kahai building china maningmana. Ojā maleikha katamnao maleikha khi sāvaihaora. Kala challenging sālāk kahai akha. Ithum ramnaobing hi school mathālāk eina semmihaira, ojā peira, ojā peingasaksa jihaira. Katamnaobing chili tamlākrala. Iramnao, naramnaobing tamlākrala, iramli, naramli. Hila darkar sāko. Chieina ithum hi aming vāmang eina school leimilu, building leimilu, ojā leimilu chi maina matamhaisa. Ithumwui naongarābingli themsaklāksa jiakha na iwui eina haophokra. Ina hithāda challenge akha sāngai, ishi Sambuwui katamnaobing, Sambuwui khanuithotbing, Sambu ramnaobingli hithāda challenge akha sāngai. Ithum alternative chi, athang hāngkahai thāda financial support hi village council wui eina rāsa, church wui eina rāsa, society wui eina rāsa. Example, ojā akhawui tolop hi 8,000, 9,000 mangda lei, mi chiko, mi tharā. mathālāk eina well established sākahai mi tharā hina kachāng chida thingthing shokmisi chiakha, ojā akha shokpaira. Ojā shokpaira. Ithum hithāda contribute sāpai. Ot sāda khalei mi ithum hina yang. Community service kaji hi leingasakngai. Ojā makapai khabing hi. Example sāda ithumwui graduate kupailaga, khikhala master kupailaga katamnao youths kachungkha leida leira. Ot phāda khalei, ot sāda khalei. Community service mingai, mingasakngai, sacrifice sāngasakngai. Kum akhava, kum tangkhai manglala, ramli unglaga, iwui ram semki da unglaga, katamnaobingli, school li vālaga, ojā ungsāngasakngai. Community service hi ithum khalatta kachichā ram hi marāsākha, khami katei akhana marāsāmimara. Ojāpa hi kachangkhatta tolop milaga ali government na ithumwui tax eina tolop hi mida khaleina da, tolop hi ithumna mida khalei kathāna da. Ithumna ot khaloli, ithumna government li shānda khalei eina tax chi athum tolop vāda khaleina wo. Da mipā china tolop samphangsālala, responsibility leisālala, na ramli, i ramli marāngaida leiakhava, na ram hi khipāna rāsemrao, i ram hi khipāna rāsemra, na ina semra wo. Chieina i ramli ojā kashak mangla ungsāsa. Ithum tamkhuikahaibing hi, hi ram kasemna. Community service na ojāwui vacancy leida khalei hi, ojā makapai hi fill sākapai apong akha ngasāda lei. Chieina hi sāpaimara da khui. Kala of course free na kaji maningla chi ramnaobingna khi machukmipai. Apong kachungkha leisāra sai, ramwui income source hi shong chi shong kachungkha leisāra. Ishi border area li leida khaleiva, thingleila kachungkha kasāla thai, ramwui thingyorwui thāwui chi. Thingyorhailaga khi sāpaili khala, iramnaobing, naramnaobing. Ojāwui vang, katamnaowui vang da makhaishokmilākda lei do. Ram semsei chi hi, nao semda khalei chili kahāngna kachangkhatva wo. Naoli themngasakda khalei hi, ram semda khaleina, future semda khaleina. Naoshinaobingli, worshimli invest sāsei. Pheisā kashok chi waste maningmana, investment na. Ithum khikhala, ina katamnao longbingli, aja SRK li ranu, ishi Sambur Raiping long ranu, Zingshowui ranu, ina hithāda hāngngai, matailāk ishi Samburwuili protest kasā kachunga hi PMGSY road wui vang mang eina shoka. Shongfa mang shoka. Ithum protest sāda khalei hi. Education hiva ithumwui issue maning jila da ya question sāngai. Critical sāmeithui chi education na wo. Education hi mathālāk eina function sākahai chitharan, aja ithum Khayangwui school hi model school akha sāda ithum khuingai. Kha thāda kayākhala katamnaobing rātamda leidei. Mina mavāpai kharar, shongfa gari mathāda mavāpai kharar. Kha because of that school, minister kayākha rāda lei, MLAs kayākha rāda lei, media li kayākha shokda lei. Of course, athumwui political agenda la zangsālapai. Kha school khamathā kakhaleiwui vang eina hithāda chapda khaleina. Nawui ramli, iwui ramli school mathāserhaosi chiva, development chiva, katei chiva, slowly and steadily rāi wo. Kha school makhalei apam kaji chi, worshim makhalei apam kaji chiva, development slow sāphalunghaowa. Slow sāi. Athang haophokli ina quotation akha khami chithāda, develop makasā society akha khi eina chitheilei. The quality of the standard of education china. Nawui iwui school li arui hāngda khalei chiyangna, katamnao 20, katamnao 6, katamnao 40, 70, 80 china chungmeithuida lei arui hi yang, Chamuli, yes, Khayangli 100 plus, chi china chungmeithui ching sāda lei ko. Ojā khani kathum mati, thākha china standard masākahai lei ishi area wuili. Private school va run masārar, kathāhaosi do. Da chieina ithum khalatta hi, makhaleiwui apong hili, ithum leida khaleibing hi, na i zangkha contribute sākha sāphalungrali. Worshim mathāda makhalei vang, wortam mathāda masangkaphang vang, ithum hi, example iramwui eina hānghaoke. Youths kachungkha leire, dropped out, sākhareng khaikaphāna kachang sāire, kasā theilui khavāna. Parenting issues leikahaila ara chili, ot malei, thāda katei focus hi manghaokida shimpānhaira. Nganuilāk eina shimpānhaira, nao nganuilāk eina leira, nao manganao theimarao, nao manganao rarmarao. Right way of parenting chi mamirarmarao. Parenting training samphangda khaleila maninglaga, ithum worshim mathālāk eina leisi chiva, chiwui through eina ithumwui avāvabingla mathālāk eina tammipai jidala. Facilities hi basic bing vātnākahai. Kachichāwui ramli SMDC leiserda leire. Kayākha ningsangda function sāda lei do. Ina kha kaikhawui thei, SMDC na thānlaga teachers training mida lei. Iramshongwui kha kayākhana chikathā sāmishapda lei. Maintenance fee maungthungwuida ithum kayākhana vāngararda lei. Proactive sāmeira ithum hi. Yes, longnaona aja sāda khalei right step ko, hi ngarumlaga, iramli thāda issue leili ithum ngarumda sāsei kaji chi. Khanala fund shokmingchonla wo, worshimwui vangda ngarar zatda khaleibingli. Church la shokmingchonla jo, ithum hithāda masāngarumkha ot mashokmara. Ina hithāda quotation akha milaga kupsangngai kala, Sambur Raiping Katamnao Longwui executive bingli misangkha ithum next, khikhala public declaration chi vākhavai sāsei. Movie akhawui, movie akhali kahānga, interview li kahānga quote na. 12 Fail da nathumla yangkahaila zangda leire. IAS pass kasāpa chi chotlāk eina struggle sālaga. Ana hithāda hāngdai. If citizens were educated, It could be a real problem for leaders jiwo. Ithum citizens bing hi mathālāk eina theishing khuikhui leisi chiva, education hi mathālāk eina samphangsi chiva, ithumwui leaders bing vang problem kahak akha ngasāra jidalei. Ithum educated makasāwui vang eina leaders bing ithumli advantage kachungkha khuiko. Matheimara athumva, athumva makatheina da da. Ithumli hero worship chi chungna leihaowa. Yes sir, yes sir, yes sir. Kachichāwui tongfai chi samphanghaiakha kasai kakapam vang eina. Chieina ithumwui theishingkhui phalungra ko. Ithumwui education hi basic lāk ko. Sangpu area hi haksang reisangsa jiakha education maningla katei maleimana. Education and education and education alone can save us, can help us progress. Ithumwui apamli SSC wui exam center leisai, Oriental Naga Academy li. Achuwui issue hili phenrekka khuithuihaira da. Kachi reinstate sāhaolapai, chi reinstate sāhaiakhava, ishi Sampunaobing class 10 wui eina class 12 wui eina exam thākha pass sāpaira wo. Manipurwui corrupt kasā ot khalowui chi, chimang chili ithumna ning masangthuihaisa. Exam thālaga pass sāpaira hili, bank wui ranu, SSC wui ranu, hili kachunga, except UPSC, hili thāpaira wo. Imphal matāla hili thāpai. Kathem thangmei leilaga SRKL project lila zangda lei yang. Ithum hili coaching milaga Sampunaobing khalatta, katamnaobing kathem thangmei kachungkha leida lei, Sampunaobing ojā kathemla kachungkha leida lei. Ithum khalatta struggle sālaga hard, khikhala hard work chi milaga outcomes kachungkha samphangvai lei. Education mangna hi sākapaina. Basic wui eina mathālāk eina ithum kachichā ramwui eina tamvāmanlaga ithumwui mangā vākhavai sāsa. Economy drain, ithumwui financial drain sāda khalei saklāk eina khuisa. Ithumwui hard earned money avā avābing lui vālaga ithumwui kachot kachāng kachungkha yorkakhui chi ithum Meitei tampakli, Ukhrulli, apam kateili vāchihoshokserda lei. Ithum kachichāna kachichā kharamli shichinlaga ithum khalatta shichinki kaji lanbing chi saklāk eina khuisa. Ithum hithāda sakmeida machuklaga hikathā ringkaphā atam chi samphangkhavai, samphangluishitkhavai sāsa. Ithum katongli kachungkha ningshi. Aja program hi khare sāhaokida, haokaphok tu katang ishi light la maung jihaokida chungkha disturbance leira, kha khanglaga hithā rāpammida khalei, khawui eina rākapamda khalei, concern leilāk kida rāchitheida khaleina. Ningshi nathum katonga hi inspiration akha ngasāda lei ko. Ina thei aja rāda khalei ojābingwui katamnaobing, ojābingwui school bing chi ringphāda leira. Naongarābing school kāngailāk eina rākāda leira. Marambing nathumwui otramli leishida lei, ningsangda lei. Katamnaobing kāngai reoreo eina rākakā school ngasāngasaksa. Just because thingshaira marākā kaji khangachei eina rākāpa maningla, i aja kakā tamkhuingai. I aja ojā hili kāngasopamngai, i ojāpa hili leishi, i ojāpa hili i khayāshi, ojāpa hiwui mangā eina iwui mirin ngachei sangda lei kaji worship ngasāngasaksa wo. Ojāpa hiwui vang eina iwui aim in life chi hi sāra kaji shapkakhuiya katamnao semsa. Nawui pāngli kachungkha lei. Mi semki, mi, maramva mi semda khaleina, na hi kha semda khaleina, area akha semda khaleina, responsibility chi kha khuimilu. Ili ing sona akhana hāngda, i ojā masāngai mithuimana, khiwui vang eina awui responsibility haknai jida. Ojā akha sālaga mi akha semnguipai. Ojā akhana mi akha tamkhami sāhaokida awui responsibility hi risky sānai jida. Chieina ojā ngarā nathum pāngli kachungkha lei ko, saklāk eina khuimida leida shānkhui. Nathum ot mangā athei matheimeiranu, nathumwui mangā eina ojā sākhangai chungmeishokranu, katamnaobing themthangmei chungmeishokranu. Ithum katonga hithāda ringphālāk eina khararchan sāluishitsa kaji hānglaga aja consultative meeting hithāda kupsangga, nathum katongli ningshira, arui atam hi President li mikada lei. Thank you all. Ningshira, ma ishiwui kharin, ishina machuk kasā chi hilākna. Hithāda Sampuwui alungli kashok kazang saikora hi pheingarumlaga, khisākha kathākha phāmeini khana chang kaji hi, hi machukngarumsa kaji ithumwui kharin chi hilākna. Hāngshok hāngzang sāda, ringkaphāla ringkashila, Sampuwui lungli hithāda leilei kho kajila, kachungkha share sāmihaira. Ningshi, matailāk eina arui hili rāda khalei, ithumwui problem hili khuirāda khalei hi, building makhalei, school building makhalei kaji hi, wukkhanang, kala wukkhananglāk kahai akhana. Chimang machila ojābingna face sāda khalei hi, teachers quarter maleimana chi, kaikhava, kazing rosang haoda, kala kaikhava maintenance maungthukida, renovation hi darkar sālāk eina pamda lei jihaira. Kachunganava, staff hi vāthaokida, mapung maphārarla leida khalei. Kala hikathā hi problems katonga hi kathākha sākha phāmeini khala chang kaji ithum arui huna khaleilaga ishina hithākha maphāmeimala kaji decision chi mika, arui ina mamika, kha chi milaga yaruinala chili machānsangngai machānsangsei, khuishok kapaila khuishoksei, ithumna kachā chi sālaga akhama khanao thang ithumna chiwui eina khi sāpai khala, ZEO office li khi complain sāpaira, athumli kathāda approach vāsāpaira, MLA bingli ranu, kala concern authorities ithumwuili leida khalei Samphuwui khararnaobingli ranu, kala minister bingli ranu, kathāda khi sākha phāmeini khala chang chi mathang mathang pheikar chi thāda khuikhavai sāsei. Arui chimang machila. Arui ishili hili collaborate sālaga Indigenous Hill Network nashila kachungkha ningshida lei, atam kasak kayākha leilala, nashina atam khuishokmilaga hili rāngarumda khaleiwui vang kachungkha ningshi. Aruiva, ishi hi chipa chi yi mahunglaga, kala decision chi sem mahunglaga, program hi kateokha khangachei akha sāhaosei, refreshment pana rihaosei, laga chiwui thili joint declaration, chiwui thili words of gratitude, closing prayer chi mathang mathang vānhaosei. Chieina arui hunakha, thāda relax sāla, ithum khararchanna sāngarokda, refreshment chi khuingarumsei chi pokhaina, ningshira. Public declaration wui vang SRK li mida lei. Ithum joint public declaration hi khuikhavai sāsei. Hili arui ishina kapi kateokha khuida lei, ithum machānsang kapai, khuishokpai leilala ithum hāngshokrok, hāngzang sālaga khuikhavai sāsei. Number 1 li, school building, teachers' quarter, teaching staff khavāt leida khalei.